A bira 12 or mas 7 minuut. Bon tardi, bon tardi. Nos yama bo bon bini den nos edicion di Enfoke p'e dia djawe. Awe nos ta dia 7 di october, nos ta djaweps. Ma nos bisa bo siman ta habri, siman ta sera, un trai otro hopi lihé siman ke bai. Nos ta ya caba magina bo riba djaweps. Awe ta 7 di october, tin 12 or mas 7 minuut. Nos yama bo bon bini den nos edicion di Enfoke a traves di bo guia 88.9. Nos ta en cadena tambe hunto cu e Facebook page di 24 ora dot com y pa esnan cu ta sinti mas miho pa mire riba YouTube, anto eri subi riba bo YouTube y bo ta pone riba 24 ora y nan tambe bo ta haña nos noticiero. Tin hende ta bisa nos cu riba Smart TV e YouTube ta mas facil, mas accesibel, mas lihe. Anto eri nos a percura pa tur merdia nos ta riba YouTube, nos ta riba Facebook. I pa esnan den auto of ku ta desea pa skuch'é via radio, libremente 88.9 Boguia FM. A kontinuashon Enfoke den dia djawe. Un rato sina den e parti komersial, aki rato nos tin un kantidat di notisia pa kompartí ku bo awe den e notisiero mas skuchá den oranan di mèrdia. Esaki ta Enfoke. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida. Spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field, we have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested, QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested, thank you. Fast Express, On behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky Tres y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky Tres, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo cas y bo ke protehá bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. Atco Container Rentals. Ati e oferta ku bo tabata warda riba dje! Digicel awor ta regala bo un Samsung A 12 hunto ku un Digicel Postpaid Prime Bundle. Hasi i risibí yamadanan monton i disfrutá di data sin fin ora bo apliká pa un kontrakt di dos aña. Kiko bo ta warda? Bishitá un di nos tiendanan i hiba bo Samsung A 12 awe gratis! Pa mas informashon bishitá digicelaruba.com. Oferta válido tanten ku tin den stòk. Digicel, huntu mas mihó! CMMA Nos ta informá, eduká, asistí. CMMA Trafikashon di hende no ta permití. Nos tin pa skuchá, ma nos tin pa aktua. Informashon lo wòrdu balorá. Huntu nos lo koperá. Pon Aruba sigur i protehá. No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na trafikashon di hende. Por yama of WhatsApp na 597 5223 pa cualkier informacion valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informacion bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo dot com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. Checo ainda curá ta frustiá. Si bo tin un curá di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pelá, pela perde coló, blikiá y frustiá, WNG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Ey Yave, ba tende caba di e bingo di Doet cu bo ta scan? Scan bingo na Doet, ta ke coi? Ay no, ban serio si, swa. Bo ta full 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 off e noticia. Awo, awo bo por cumpr'e na Doet, hunga bingo sin wak e wega mes! Ay stop Yave, ta con esey por? Ze swa, full moderno, on on y e cuenta di gana tur djadomingo boshi di premio pa dies florin so so cu yi coma. E e, e ta baha bon! Ban checka wo mes, miho bo loga ami mes stuur Yave. Awor ta bo mes ta slow. Caribbean Bingo obtenibel awo na Customer Service di Super Duet Center. Doritos cu Taco Bell a team up por laga. Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho. Un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y experiencia e union perfecto. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Cumpra paga direct, paga direct for di bo app. Pay, pay, pay dot away. Ey, ey, pay dot away. Ey, pay dot away. Paga direct for di bo app. Scan y paga sin contact, direct. Cumpra y paga cu bo celular via app. Cumpra cuminda, paña, cumpra carchi. Paga recibo cu e app ta facil. Cumpra paga direct, paga direct for di bo app. E manera mas facil pa shop y paga. Pay dot away, ey, ey, pay dot away. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos. Saludabel y fresco. Saborea un dushi sop, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabai y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out, awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, Oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan.com y ricibi e corant via email gratis. One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Let's go back to the golden years of Shende! E djasabra aki nuebe di oktober anto den Cas di Cultura lo ba rock and roll, twist and shout and ooh la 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 the night away cu e legendary Supermania! Yes! Wiwi, Wally, Freddy and Eddie lo laga bo canta those great songs di the sixties up to the millennium. Acompañando Ali, Zetsia, Eric yo ticket na e Ticketmaster di Cas di Cultura of ring ma Wiwi na 5 3 7 4 djes unicamente 35 florin. Hula Baloo and I remember Shindig back for only one djasabra e djasabra den Cas di Cultura ocho nochi cu Supermania e beat band of those big years Hopi Heavy Swag. A bira entretanto diesdos or mas diesnuebe minuut, diesdos mas diesnuebe, ter exacto. Ok, awor si. Aki den enfoke riba e djaweps aki. Awe nos colega Nelson Speed Andrade no tey, manera lo bisa bo, lo bin ta canta bo, ta haciendo aña den fin di siman y e tin algun dia di vakashon. Pues lo mi ta presente kinan hunto ku bosnan pa kompañá bo den e notisiero den oranan di mèrdia entre diesdos or i sinku ku nos ta kuminsá riba bo guia 88.9 nos ta bai te ku dos or di mèrdia. Na apertura di nos informenan djawe nos ke kompartí i trese un notisia lamentabel ku a akapará atenshon ayera den oranan di anochi ora ku Nos coleganan Theo Lopez y Brian Coleman tabata en bibo for di Calabas. Ta tin un situacion di un ciclista cu e prome informacion cu a drenta tabata un ciclista a accidenta y e ta hopi serio. A pidi pa bomberonan y cuerpo di rescate, polis, helicopter tur pasobra ta un lugar un tiki leu for di unda tráfiko por yega normal i a a desplasa diferente unidat pa duna un man den e kaso spesífiko aki. A pensa ku e siklista lo a kai heridá su mes i i e no tabata bei di promé informashon ku a alkansá outoridat i nos tambe klaro. Nos koleganan presente na e sitio konstatá sinembargo ku E rapid responder a yega mesora di IMSAN, ku ta e paramedikonan ku ta yega promé ku ambulans asta pa brinda asistensia urgente i pa resolvé trauma mesora, miéntras ku unidat di brandweer ta yegando. Brandweer tambe yega, bomberonan yega, pero un dado momento nos a tuma nota ku e paramedikonan i e ambulans a bandoná e sitio i nan no a bai ku e pashènt. Esei a kaba tabata un indikashon ku e persona aki probablemente no a hale den e proseso. I e promé informashon, e indikashon tabata ku lo por tabata trata aki di un aksidente. Sin embargo, despues di investigashon preliminar na e sitio, Dòkter Thuis a bin no sorry, Dòkter Texier a bin tambe na e sitio pa asina i a konstatá morto di e siklista. Lamentabel. Ku despues a resultá, sinembargo, no tabata un aksidente, sino mas bien e siklista ki lo a bira malu. Ta sospechá, mi no sa si entretanto nan a konfirm'é, pero ta sospechá ku el a haña un atake di kurason gedurende, durante, ke tabata praktiká su su deporte ke gusta di siklismo. Awe mainta mi a kombersá ku algun siklista profeshonal, esnan ku tin klup, Esnan ku ta konstantemente ta kore bisikleta i nan a splika mi ku nan lokual nan tambe. mi komprondé ta ku e siklista aki a haña un atake di kurason òf el a kòlèps en todo kaso i a kai. No ta kuestion ku el a hasi un mal move anto el a el a aksidentá sino teinan el a yega. El a kai i el a keda bentá abou i a a fayesé mesora na e sitio mes. E trail ei, loke nan ta yama un trail, e ruta pa nos ku no ta siklista, e ruta di Kalabas no ta un ruta deskonosí pa siklistanan. Ta Práktikamente tur dia nan ta koré i nan ta nan ta konosí di dje. Awor mi ta kòrda, segun mi ta e siklistanan mes e tempu ei, un dos aña pasá bo ta kòrda ku un avion a kai den e área aki tro, un avion a baha den e área aki i ta siklistanan mes ta riba e ruta di bisikleta e avion ke baha ku siklistanan ta segun mi ta e proménan ku a yama i mèldu na polis unda eksaktamente E avion a baha of a kai of a baha e dia ni. Pero en todo caso e trail ei, e ruta ei no ta no ta desconoci, no ta cuestion cu ta prome biaha e meneer ta core e ruta aki anto el a el a kai of el a haña un accident, sino e lo tabata sufri di un of otro enfermedad y y y cu a presenta nuevamente el a haña un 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 atake, si ta un situacion cardiovascular. Un persona cu di cual mi ta compone su amigonan y su demas coleganan ciclista, un persona hopi activo, constantemente riba su bicicleta y ta bon pa nos accentua esaki tambe cu e e mundo di ciclismo a crece enormemente ultimo añanan, pero segun mi Pordona mi si mi ta robes, pero e impresion cu mi tin cu ora cu pandemia dal el a hasta crece. Mas hende e ora tabata na cas, mester a busca un kehacer nobo y core bais of of practica ciclismo a bira algo cu a pega, el a bira preferi y mas hende a opta e ora pa cuminsa Practica e deporte aki cu tabata conoci caba na Aruba, pero el a crece. Bo mes tambe bo mir'é, segun bo ta core den trafico bo ta mira e autonan cu e e e e e baki special patras pa bo warda bais of pa bo pone bicicleta. Bo ta mira cu tin mas hende ta ta den e e industria, den e deporte aki, loke ta bon. Bo ta comprende? Pasobra esaki ta loke nos tur kier, mas movecion, mas deporte, mas practica deporte, pero tambe Tene bo kurpo den kondishon, no solamente pa bo relax, tin hende ta hasié pasobra nan ke baha peso, otronan ta djis pa tene nan kurpo den kondishon i òf tambe otronan ta bisa bo sa kiko, mi ke hasi algu otro. Anto siklismo a krese, bo ta mira hopi hende mas riba bisikleta, den ora di atardi, anochi tin hende ta skohe pa bai mainta trempan, nan ta kuminsá fe mardugá kaba ta riba nan bisikleta. E meneer ki ta un di nan. Pues, haciendo tene su grupo den condicion, e ta participa, e ta miembro di un grupo di ciclismo, dus nan tin un club, nan mes tin un club, y esey ta pone cu nan no ta core bay nan so, nan ta den un grupo. E mes tambe tabata cu un grupo ayer anochi, no ta su so, y pero dado momento el a hañ'e den e situacion lamentable aki y pa cual el a. El a el a fayesé, el a el a el a el a yega te einan i den e kaso aki nan tin un club, mi no ta mi ta purba yega na e nòmber di e club awor aki pero mi no ta topa kuné. Tin un aki rato mi ta bai bisa bo nan tin un club di di siklismo ku nan ta partisipá den dje. Pero pa mas informashon nos tabata presente ayer anochi i a kombersá ku vosero di Cuerpo di Polis, señor Jose Lito Laclay, cu a duna nos e prome informacion ayer anochi, informacion lamentabel, pasobra parece cu e meneer ki ta masha bon conoci y e su amigonan a keda sorprendi y a lamenta e noticia tristo aki cu nan bon amigo ciclista a fayece. Practicando deporte, dus riba su bicicleta el a haña un un reto cu su salud y a fayece al instante. Cu bosnan señor Lito Laclay e ta vocero di Cuerpo Policial di Aruba. Pais, di parti Cuerpo Policial kico boso por confirma na usuarionan di binticuater ora? Bon nochi Brian, bon nochi pueblo di Aruba. En berdad e prome informenan cu sa haya cu un persona bira malo y mesora nan pone sinta y despues el a collapse den otro. Mesora a bati alarma y yama coleganan di ambulance cu a bin n'e sitio y no a haya pulso di e persona. Mesora atrobe manera bo ta wak y en berdad tok ta textear un rato pasa constata morto di djes persona. E unico informe cu nos tin ta un hende homber ainda no mi no tin e personalia di e persona. Unda nos ta aki? Nos den Calabas, altura di unda? Mi a compra di Calabas seis shete, dus si bo wak bon con mi ta spliké Parke Curason bin nort un caminda di tera bin ariba ta. Tabata un grupo riba bais cu nan tabata hunto, anto un a bira malo, el a cay, p'esey el a fayece of detaye nan bo no tin ainda? Wak, e unico informe cu mi tin awor aki ta cu en berdad e tabata core den un grupo y el a bira malo, mesora nan a bati alarma, pero ora cu ambulance yega aki nan caba ya e no ta duna señalnan di bida. y un rato pasa Dòkter Texier a constata morto. Tabatin diferente helicopter ta kinan, diferente unidad tur a coopera den e rescate aki. Si, wak e helicopter tabata importante pa pa tin e e luz ariba e persona cu di tal manera cu nos nos coleganan di ambulance, brandweer y y coleganan di polis por a traha n'e sitio. E cooperacion ta un bon cooperacion? Wak, esey ta parti bon di di nos first responder nan y tur ta coopera cu otro den e den e momentonan aki. Nos unico nos prome nos prome trabou tabata ta pa salba e bida di e persona. Lamentablemente nos no a logra den esaki pero nos samenwerking en todo caso constantemente ta bon. Un palabra final di parti di Cuerpo Policial? Wak, nos ta duna sentido pesame na e famia di di e fayecido y awor aki mas un un dentro di un rato mi ta bin duna update ken e persona aki ta. Danki señor Laclay. Na ordo. Ta Lito Laclay. Esei pues señor Lito Laclay. Un rato despues el a confirma na nos cu pa ocho or y dies di anochi, ocho or y dies di anochi, ayer anochi pues, Dòkter Texier a konstatá morto di hòmber Wilson Ibarra Ortega di 57 aña di edat. Wilson Ibarra Ortega di 57 aña di edat e lo a kai i a sak den otro, nan ta bisa el a sak den otro kai i a bai for di tino mesora i n'e momentonan aki Den momentonan ei a caba ora pidi pa autoridadnan yega, su amigonan, coleganan ciclista bati alarma mesora awendia. Manera boso sa, bo tin e, e, bo por pone bo location. Anto ora bo pone location, e, e, e otro banda ta mira di biaha men e ora nan ta yama polis, manda location y e ora mas facil autoridadnan por yega lihé na e sitio, locual a sucede tambe, a yega hopi lihé Pa brinda, pero e lugar ta leu, no? Ke men ta cuestion bo tin cu auto tin nan, bo tin pa yega cu bo auto cierto caminda, dje bo debe baha cana, e ta echt den un mondi, pero ta un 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 bike trail e ta, un ruta pa bicicleta, dus no ta un ruta pa auto. Y asina mes e esnan di e first responder nan a yega, pero lamentablemente a yega pa constata cu e persona no ta na bida mas, lamentablemente atrobe. Y nos kier desea palabranan di, nos kier expresa palabranan di condolencia y expresa palabranan di sentido pesame y nos pidi nos bon Dios pa por guia e famia den e dianan aki, dianan di hopi, hopi duro, hopi tristesa, su famia, su amigonan, esnan cu ta Conoce di cerca su coleganan ciclista cu ta practica e deporte di ciclismo cune tur dia, tur ta lamenta e situacion aki. Cu señor Ibarra sosega na paz. A bira diesdos or mas 30 minuut, ayera tambe nos a un rato prome bastante ocupa alrededor di shete or di anochi. Polis a presenta dilanti Taobao. Situá na Shiribana pa un kaso di hit and run. Aki ta kaminda ku un outo a alkansá un peaton, pero lokual ta mas lamentabel, no solamente bo a alkansá un hende, bo a dal un hende ku outo, bo a alkansá un peaton, sino e outo a opta pa sigui kore. El a sigui kore bai laga e peaton bentá heridá atras meimei di kaminda. I den e kaso aki ambulans a presentá pa asina brinda atenshon médiko na e peaton ku a resultá heridá. Algun testigo A un rol grandi den accidente aki mirando cu a nota cua tabata e auto y hasta a nota e plachi di number. A duna tur informacion na polis, kendenan hunto cu imagen di e establecimentonan di cercania a cuminsa cu e proceso di investigacion. No a dura mucho, mirando cu ya pa dies or di anochi caba polis a bin topa cu e auto cu a alcansa e peaton para dilanti di un cas na Palm Beach, na Nort. A konfiská e outo marka Haval numera A diesshete shete seis sinku kolor preto i a hib'é wara di polis pendiente investigashon. Mester remarká ku no a detení ningun persona ainda. Lei ta bisa klaramente ku hit and run ta un echo kastigabel. Asta e lei ta bisa tekstualmente. E ta kastigabel pa lei na momento bo kousa un aksidente i baha na awa bai, laga daño, hende heridá atras òf bo laga bo outo atras. Abo komo shòfèr mester keda na e sitio di aksidente, artíkulo kuatro sub dos di e lei di tráfiko. I den e kaso aki e Na e momentonan aki nos a komprendé ku e víktima ta Alexander Raven, ta un persona ku ta un hóben di Dakota, un hòmber ku ta biba na Dakota i su famia ta bisa i a pidi nos pa pidi un orashon pa Alexander, el resultá gravemente heridá. Si tur kos ta bon, mañan den ora di mainta lo transport'é pa Colombia pa risibí tratamentu médiko avansá. Alexander Raven di Dakota pues ta e víktima ayer anochi di un kaso di hit and run. Un auto pasa dale kant di kaminda i bai lag'é atras. E auto. auto nan a detene mas o menos tres ora despues nan a logra bai ku e auto no ta segun nos koleganan n'e sitio nan no a detene ningun hende nos no sa si despues a detene e E chauffeur tog, pero ey bo ta mira e auto y bo ta mira hasta e sla riba e auto ainda cu nos colega Brian Coleman logra haña ayer anochi na e cas na Palm Beach caminda cu e auto a bay para despues manera nada como si fuera nada un pasa. Pa dal un hende riba caya sigui bay no mas cu algun siman pasa nos tabata tin noticia cu un caso similar cu a tuma lugar den pasado un señora un hende muhe a alcansa un señora di edad Despues di carnaval dali cu auto bay señora fayece lamentablemente y e persona cu awor ta para dilanti castigo di prison cu tin cu bay sinta y di cual e ta luchando of ta den un bataya legal pa defende su mes pero pa bo mira bo ta yama den problema serio ora bo dal un hende bay bo tin cu dal un hende para asumi bo responsabilidad. Kos ku por pasa, un hende su pasa kaya por ta krusa kaya sin mira outo etcetera, pero e echo ku abo ta alkansa un peaton i bo ta bandona e sitio den pensando ku bo ta bai burla di outoridatnan òf bo ta bai burla di e sistema pa nan no haña sa ku ta abo dal hende ku outo, ta un echo kastigabel, bo ta bai sera p'e. Ta bon pa tur hende ta na altura i ayer anochi un hende pasa alkansa Alexander Rava na Shiribana i di kual awor lag'é heridá atras mester mand'é Colombia pa risibí Tratamentu médiko e persona ayer anochi no ta no a no detené ainda. No sa si despues den ora di mas laat òf awe mainta nan a detené. Nos ta keda pendiente si no bo mes bai entregá bo mes pasobra bo tin kuenta i rason pa duna na hustisia despues di lokual bo a kometé ayera den oranan di anochi. Ta un situashon ku a presentá ayera. Dos di e notisianan ku a akapará Hopi atencion. E di tres noticia cu sigur ayer anochi tabata esun mas lesa riba 24 ora dot com tabata e resultado di Lotto. Manera ta conoci, ayera e premio di Lotto tabata un miyon sheteshent bintisinco mil florin y den oranan di anochi e sorteo aki a tuma lugar a traves di Telearuba. Mi ta kere tur hende tabata pendiente pa e resultado pa nan mira e numbernan ganador y ta bon pa menciona mesora cu ningun persona tabatin e combinacion corecto pa nan bay cu e premio. E combinacion e numbernan cu a sali ayer anochi tabata sero un, sero dos, sero cuater, diesocho, bintishete, Joker diesinco y e letter tabata L, L di Lima. Esey tabata e resultado di ayer anochi. Lotto informa nos cu no tabatin ningun, ningun ganador. Na un prome instante e computer ta depende e benta, e computer ta determina mesora e siguiente sorteo cu ta Postulá pa djasabra awor, dia nuebe di òktober, na un promé instante e kòmpiuter di Lotto a pone na un mion nuebeshen sinkuenta mil florin, pero señor Ronald van der Berg, direktor di Lotto ki men mi ta bai hasi un tiki mas sexy, un un sifra será, manera Desiree Coronel ta bisa, anto e nan a pone na dos mion florin. Lotto pa Deporte a tira 50.000 florin èkstra riba e premio pa hasié un un number será. Dos miyon florin djasabra awor bo tin chèns di gana ku kuater florin so. Kòrda bon, bo tin no di kumpra dos ni tres. Un bo mester pa bo gana, bo sta un ta bai gana. Klaro, mas bo kumpra, eigenlik mas chèns bo tin. Ke men, lokual hopi hende ta hasi, nan ta kumpra na diferente kaminda paso den kuenta di suerte ku loteria tur hende ta bira supersticioso. Tin hende ta bisti un paña special pa kumpr'é, tin hende ta bisa no bo tin ku krusa lama pa e ora bo ga. Tin diferente manera spit ta krusa lama awe ke men i tin su loto kla kaba ke men e ta supersticioso manera su so pa pensa ku ora bo krusa lama bo ta haña suerte, energia adishonal. Tin yen di forma kon tin hende ta mir'é. Echo ta bo mester tin e kombinashon di un, dos, tres, kuater, sinku Number korekto i bo den wega. Esina e sistema ta i bo tin chèns di gana. Esun ku gan'é, dos miyon florin. E number bo mester se bo tine ku numbernan ku bo mes ta skohe, sea ta number di bo fecha di nasementu, bo adrès di kas, e bo bo fecha di nasementu di bo yu, bo kasá, bo ruman, bo mama, bo tata, kualkier sea e motibo ku bo ta skohe bo numbernan, e numbernan mester ta kuadra. Tin hende pa mas lihé i mas fásil ta bisa bo sa kiko? Nan un loto loko. Anto di laga computer dicidi bo suerte pa bo. Segun mi, di cual mi a comprende den un di entrevistanan cu mi colega Marco Espinosa tabatin cu diferente di e rebendedornan, mayoria hende awendia ta pidi un loto loco. Masha poco hende ta bin cu e numbernan vast. E mayoria ta bisa, bo sa kico? Nan un loto loco, anto laga suerte determina suerte. Y den e caso aki, mayoria cu ta gana hopi bia ta loto loco tambe. Ke men ta cuater florin nan ta inverti. Y. May the best one win y den e caso aki hopi bia e ta funciona y nan ta gana. E suma ta dos miyon. Ke mi haci bo cos, mañan nos a combersa cu esun di Lotto ayer anochi of ayera nos a papia tambe cu algun persona puntra nan ta kico nan lo haci cu e premio grandi aki ke men tur hende tin algo di haci cune. Tur hende ta anhela pa tin un break asina nos a cora bon. Ta dos miyon florin mi men e ta tapa no solamente buraco, ta tapa hopi mas cu buraco ke men keda pendiente pa esey. Mañan nos lo conta bo mas, pero pa a nos ke conseha bo si, pa bo participa cuminsa cumpra bo loto di trempan. Evita wara djasabra den ora di atardi pasobra bo ta bay topa cu fila. Bay trempan asina bo sigura cu bo ta den wega y cu manera nos amigo Yanchi Tromp a siña nos, Bo liña mester ta na awa si bo ke gara algu. Tin diesdos or mas 38 minuut. Permiti nos un rato den e parti comercial. Aki rato nos tin mas pa bo awe den Enfoke. Aruba un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia ocho ocho punto nuebe FM y tambe e Facebook page di binticuater ora dot com. Un bon apetit si bo ta bai come, un bon probecho si bo a come caba, gradeci Dios p'e cuminda, gradeci Dios p'e dia y nos ta ranca sali cu nos noticiero. Shownan mesora, Fenelon Laundry ta warda bo. Bo ke laba bo paña, no ta problema, Fenelon Laundry ta warda ariba bo pasobra nos ta keda na cura cabay patras di Keke Department Store. Bin ke pañanan, nos mes ta laba nan pa bo, bo ta bin haya nan dobla nechi hole dushi, y si bo no por yega serka nos na Curacabay, yama nos 565 4037 y nos mes ta bin buska e pañanan y ora cu caba nos ta hiba nan tambe bek. Y awor aki na cushina di Tucu, aya na Bubali pariba di Cheng, bay buska bo special awe, bo special awe na cushina di Tucu. Bo kumindanan sabroso. Hoy mainta kaba bo desayuno ta warda bo, i awor aki bo kumindanan sabroso estilo krioyo. Yama nan awo p'e special, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. I naturalmente ora ku bo ta kome bo koi bebe mester tei bo Coca-Cola i bo refresconan tropical. Bo serbes chel, bo serbes magic mango, bo malta balashi, mainta trempan cu su pastechi, e tradicion Rubiano. Y cora tambe ariba e glas heten di bo auto. Ten bo glas di auto na Sha Wilson Moore, pero no solamente glas di auto. Si bo oficina mester ten su glas, bo mester ten e glas di bo oficina, no ta problema. Pasobra nos ta tent e glasnan di bo oficina y wanta e damp calor ey pafo, e rayonan di solo cu ta molestia bo airco di fria den bo oficina, nos ta tene nan pafo. Yama Sha Wilson Moore, shete tres shete, tres nuebe tres nuebe, shete tres shete, tres nuebe tres nuebe, dilanti bo guia na Tanki Flip, eynan nos ta situa. Sha Wilson Moore. Tambe, ban come un rato pasobra ta ora di come shownan, anto Red Fish ta warda bo. Ariba Sasaki, si, Red Fish ta keda riba Sasaki. Bo pisca mane bo ke, e cantidad cu bo ke, poni ariba bo mesa y no lubida ariba e calco crioyo. Pasa saboria un bon pisca na Red Fish. Dos ochenta, seis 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 ta e number di telefon. Aroneis Food Express. Aki bo ta haya bo kuminda bo dilanti saká anto pa ménos ku dies florin. Kòt smòl, pòrchòp, pii galiña, e tur esaki bo ta haya. Bo bami yega, yega awor na Aroneis Food Express pa bo saboreá un bon kuminda, aros, batata, fresku asá, tur esaki pa ménos ku dies florin. Wendy's, Wendy's ta keda na Curaca Bay, ta keda na Tanki Leendert, na Santa Cruz, L.J. Smith Boulevard y na Palm Beach. Bo salada ta warda bo, bo galiña hasá, bo sandwich y bo baked potato. Wendy's ta warda bo cu su lemonade. The Grand Fish Seafood Restaurant, un menu amplio di cuminda di lama shownan. Esey ta The Grand Fish Seafood Restaurant cu ta keda na Coral Plaza, dos ochenta djesinku djesinku. Bin come su cuminda, bin come e special pa menos cu djesinku florin. Sinta trankil, saborea bo cuminda awe na The Grand Fish cu tin un menu di seafood completo. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Esey ta Kowloon Restaurant cu tin su nasi goreng special, su steak a la parrilla. E tin pa bo tambe su 203, un galiña corta chikito den un saus pica di garlic. Bo lumpianan sabroso, bo pal di saté, ah, bo fried rice. Yega! Kowloon ta warda bo, 582 49 50. Subway, Subway, come dushi, Come saludabel, eat fresh, eat healthy, e wrap y tambe no solamente e wrap pero tambe e salada y e sop cu ta bin traha den diferente tipo di pan semper saludabel. Subway ta warda riba bo tur caminda rond di nos isla. Cuminda crioyo, Café Marilí ta warda riba bo. 583 1889 ta e number di telefon pa bo cuminda crioyo di Café Marilí. Marina Pirata, Shownan, Den fin di siman, djabièrnè, djasabra i djadumingu, nan ta habrí pa lunch. Sí, ya kaba ku un menu spesial pa lunch den fin di siman, djabièrnè, djasabra i djadumingu. Pero den siman normal tambe e dinner ta on. Djamars nos ta será. Pero pasa Marina Pirata, bin saboriá bo dinner sabroso. Ya bo sa, Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa, premionan grandi, hopi placa p'e pueblo. Cumpra bo catochi, cumpra bo loto cinco, cumpra bo mini mega, mini mega plus, tur esaki bo loto di dia, bo weganan di raspa, tur esaki cu Aruba su loteria. Lotto! Marichi Printing! Bo ke print bo shirt? Awel, e ta posibel na Marichi Printing. Si, Tur size, tur color. Nos no ta print shirt so, nos ta borda tambe. Yega na Marichi Printing, aya na Gasparito y cla bo ta. Cinco, ocho, seis, ya, cinco, ocho, seis, ocho, nuebe, ocho, nuebe t'e number di telefon. Y naturalmente tambe mi kier a bisa bo cu Health is Wealth Juice Bar ta habri. E ta habri, e ta keda banda di Setco Sasaki y e ta keda tambe banda di Sand Bar. Aki bo ta haya mas cu 50 diferente smoothie, juicenan pa detox, refreshment y mucho mas. Bo bowl di fruta, yega, bo smoothie bowl di diferente sabor bo ta haya aya na Health is Wealth Juice Bar, cu ta habri di shete or di mainta pa shete or di anochi, ban di Sand Bar y tambe ban di Setco Sasaki. Come saludabel, fruta, smoothie, tur esaki nos ta warda bo. Shete kuater shete, sero tres, kuarenta i ocho. Aruba un felis merdia, un bon bin. Felis merdia pa bo tambe. Tin djes or mas 44 minuut, djes or mas 44 minuut aki nan den studio di Enfoke. Ma nos bisa bo nos tin un entrevista special awe den oranan di merdia aki y awe nos si papia un rato asina aki nan cu Chantal Kok. Chantal Kok ta mama di Naimia, un mucha muhe cu awendia tin dies aña di edad. Naimia a Haña un problema, un reto ku su salud. Mas o menos dos aña pasá el a kontagiá ku meningitis i durante e proseso ei el a bira hopi malu. I un di e e e e retonan ke ta konfrontá òf ku el a konfrontá den momento ei ke tabata haña seizures, ta haña ataka, manera un tipo, un sorto di un ataka di epilepsia. AZV a mand'é Bucaramanga, ta na Colombia. E tin dos aña den hospital na Bucaramanga, imagina bo, dos aña, bintikua, na november awo e ta hasi dos aña ku e ta na na Bucaramanga. Aunke ku kisas lo bo pensa, no, e ta den bon man, e mama ta hopi falta di su yu, e tata ta kuné na na Colombia, e mama ta bai bin bai bin konstant, pero e mama ta sinti ku e ta entre kashi ku muraya. Ora e yama AZV, Nan no tin un kontesta p'e. Ora yama Colombia papia ku e dòkter, nan no tin un kontesta p'e. Ora yama dòkter na Aruba, e e kinderarts na Aruba, no tin un kontesta p'e. I bo por imaginá bo, abo mama, bo yu chikitu di ocho awor dies aña na Colombia, niun hende no sa ki dia e ta bin, kon leu e ta, a primiti e ta bai Hulanda, despues no, e no por bai Hulanda ainda, e ta bin Aruba, no, pero no tin lugá den hospital na Aruba, awor laga e keda Colombia. Chantal, den ki bo ta bibando? Konta nos. Bon tardi, mi nomber ta Chantal. Mi tin dos aña ta pasando den den e situacion di mi yu. Mi yu na principio a perde su abla, e no ta e no ta ta cana por a cana, e no ta ta por a papia ni come. Dus pa nos e ta ta gewoon manera den un coma pero toch wel lanta. Anto. Mas di un aña pasá el a stòp di seizure, e dus el a kuminsá rekuperá. Dos, tres luna pasá nos a kuminsá train'e pa kome bèk pa kana i aw dus te ku awe ku dos siman pasá dos siman pa tres siman pasá el a kuminsá kome, kome guli dus kome el a kuminsá rekonosé su mes dus E ta laba peña su cabey, e ta cana bay baño, e ta come, e no ta papia ainda, pero si cu ya mi ta sinti mi cu mi mi yu no tin un importancia pa azv. Pakico mi ta bisa esey? Paso dor cu cada bes cu mi yama azv mi no ta haña e persona pa papia cune cu cu mi mester papia cune. Ora cu mi yama Kòrda bon, mi yu tin dos aña na na Colombia, niun dia azv no a message tata, bisa tata boso ta ok, boso boso yu falta algo, nan ta kere ku pasobra e ta na Colombia e ta den bon man. Ami ta traha, mi tin un trabou, pero mi tin ku kria dos famia, anto e ta bira duru, dos kas. E tata no tin otro entrada? No, e no tin un otro entrada, m'a aserka. Den e tempo ya minister di di social, dus Glenber Cruz, m'a spliké e caso, mi no haña nun contesta, m'a spliké e caso cu mi pareha ta ibou, azv a kita e dagvergoeding pa cuminda, e ta bira duro, con cu bay bin e e. Ya bo tin cuatro yu. Mi tin cuatro yu, si. Cu ta pone tambe cu. Mi, mi, di un dado momento e, bo por cria, pero e ta yega un punto cu bo no por E hacié flori mas. no ta rek mas. No, bo no, bo no por, bo no por hacié mas. Anto, mi no, mi no sa mas kico, kico, kico pa verwagt. Mi a wordo avisa, mi, mi mes a bay busca un cas di FCCA, cual FCCA a yuda mi bon, mi a haya un, pero di dos camber cu cuatro yu, e no ta bay. Anto mi yu tin ku tin su mesun kamber. Pero despues mi ta wòrdu avisá dikon mi ta buska e kas si bo yu ta pone pa bai Hulanda, pa bai second opinion Hulanda. Awo, ma nenga e kas ei, anto tòg wèl mi ta ser avisá ku awor aki tur bes ku mi aserká mi yu, dus e instanshanan pa wak ki dia mi yu ta bin bèk, semper e ta wòrdu bisá, no, no por awo paso e ambulans ta karo. Esei ta ta seis luna pasá ku e ambulans ta karo, mi tin ku wara un emergensia pasa pa nan por sali di Colombia, anto asina mi yu por bin. E ta bin ku lift te ora riba abou. Korekto. Anto. Pero entre meantime ku covid ta masha hopi er ambulans a bai bin. Korekto, tambe. Mane ku nan ta bai bin, anto nos ta sinti mane nos yu no ta un importansia pa. Pa pa azv ni pa pa nun hende. Pues como ba como wak e paso mi ta bisa si er ambulans a sali di Colombia di Bucaramanga Colombia tanto biaha dikon nan no por a trese mi yu? Ora ku mi yama puntra kon a para ku es traslado no mi ta manda un reminder mi ta manda un reminder mi ta biba riba reminder. Mi ta kansa di tende palabra ei. Mi ke tende ki dia mi yu ta bin, ki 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 posibilidat mi yu tin, mane awo mi yu no ta papia. E por siña kana bèk, pero meskos ku e por siña kana, e por siña papia bèk tambe. Mi yu tambe tin un derecho riba un second opinion. E tin dies aña so. Dus, el a pèrdè tres schooljaar kaba. Ora e kuminsá papia ku nos no sa ki tempu e ta bai ta, pasobra Nun hende no ta bisa nos nada, dus. I bo yu, bo mi komprendé bon, Chantal, bo yu ta salú, salú, el a bira malu un dia. Aha, el a gewoon bira malu. Kon bo ta sa ku el a meningitis? Kiko ta ta mustra? Keintura? Kiko? No, no, e no tabata duna niun seña di meningitis. Dus mane e ken e mester a bin ku keintura i ku Sacamento, hopi dolé e cabes, anto mi yu no a mustra mi nun seña di esey. Kiko el a mustra bo? Kiko abo ta cora cu a pasa bo yu dos aña pasa? Ya, nos tabata den den cas, anto mi yu ta hunga den e speeltuin net dilanti nos cas, anto el a gewoon cay den otro. Dus el a gewoon, nos a hañ'e abou tira ta convulsiona. Aha. Ane un epilepsia. Corecto. Anto na e bai baida na emergencia na Insam el a el a convulsiona nuebe biaha. Olo. Dus di Insam pa hospital nuebe biaha. Boso me hibe of cu ambulance el a bai? Nos a hibe Imsam. Insam anto di Insam el a bai cu ambulance. Ambulance pa hospital. Anto den cuatro dia nan no por a sa con pa atende kinan, nan a mandele Colombia. Ke men mesora ku bo yu a haña e reto ei nan mand'é Colombia? Sí, dus di biaha, den cuatro dia di tempo. Di air ambulance? Aha. Ya, e tempo ei tambe nan a hack e sistema di hospital, dus nan no por a haci nada p'e. Ok. Dus ei nan a mand'é air am. Air ambulance Air ambulance Colombia. Ke men e o Laga nos bai bek awo, bo yu tin dos aña na Colombia. I nos ta gaat ervan uit ku na Colombia nan tin mas ervaring, mas eksperiencia ku kasonan. Kiko e dòkter na Colombia ta bisando bo komo mama? Kiko ta pasando ku bo yu? Nan bisa bo bera nan a trese dies dòkter di diferente pais, di diferente parti di Colombia. Siudat. Anto nan mi nunka haña un manera un uitslag di kiko presis mi yu tin. Dus mes como mi ta bisa e ta un question mark, anto awor aki despues di tanto tempo di lucha toch mi ta haña conforta mi mes cu dokter di Hulanda ta wardando riba mi yu caba, wardando, pero toch azv no tin un contesta di si e ta wor manda of no, pasobra. Ke men oficialmente Chantal bo yu no tin un diagnostico, nan no diagnostica bisa Esaki e tin. No. E ta habrí i sabrá Dios. Asina mes. Sí. I na Colombia dies dòkter mira bo yu, dies spesialista. Sí. I na Aruba tambe lo wòrdu un dòkter? Na Aruba. E promé kuater dia. E promé kuater dia, sí. Ken a trat'é na Aruba? Rafael Cruz. Dòkter Rafael Cruz. I e no por a saka afó kiko kiko pasa bo yu? El a bisa nos tambe ku e ta mustra sign di meningitis pero no ku e. E no ta sigur? No, pasobra Di meningitis el a bai pa infeccion, di infeccion el a bai pa esaki, el a bai pa esey, anto na final tog nan no tin un, e ta ariba un question mark di kico lo por a pasa cu mi yu, dus p'esey ami ta como mama mi kier un second opinion pasobra mi ta bisa ok awor mi yu ta bon e no e no a e no ta convulsiona mas, mas di un aña pasa, pero tog bo ta bisa bo bo ta biba den e fear cu si e pasa atrobe then what? I e no ta bon, bo ta bisando bo yu ta bon, pero bo yu no ta bon na unda bo a lag'é dos aña pasá. Ke ta hunga, ke no ta papia, no ta kana. Dus ami komo mama lo kier wak esei bèk den mi yu. Claro, claro. Anto mi ta bisa esei ta pone ku p'esei mi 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 no sa ki mi no por sigui ku mi bida paso mi no sa si awe mi ta kinan i mañan mi ta mi ta na Colombia. I ora abo bai Colombia, Chantal, ta bo meta paga? Mi meta paga tur kos, mi ta bai no work no pay, so mi ta traha na mi ta traha na casino, danki Dios mi tin full mi salario pero tog en cada bes mi bai mi ta bai cada dos tres luna y ora mi bin bek mi ta den atrobe den un Bo ta kai buraco den short, si. Paso mi tin ku kria mane e tata ku mi yu. Paso na e Colombia bo no ta nan no e no ta haña e no ta haña habon pa baña e no ta mane dòk mane hotel hospital kinan dus. Bo me komo mayor tu hiba habon bo por yu baña. Habon wipes tur tur su uso personal colgate wipes habon tur eseinan awor aki mi yu a kuminsa kome e ta haña kuminda pero e kumindanan di einan. No ta diferente ku nos. Dus kon ku bai bin bo tin ku kumpra kosnan ku por ta e gusta pa e por haña e gana di kome. Anto. El a baha peso tambe mi ta imagina? E tawata hopi abou di su peso pero awor danki Dios el a subi bek. Dus el a subi. Poko sopi ku funchi p'e. Si. Chantal, mi no sa kiko, mi no sa kon pa yuda bo, pero mi ta sinti ku akinan tin un un asuntu di komunikashon paso mi sa ku AZV ta pasando i nos tur ta sa ku AZV ta den un rekorte, nan ta papia di sinku miyon pa luna, pero manera segun mi bo ta bisa mi awor i bo kasá ta bisa bo ayera sinku er ambulans a bini Aruba? Sinku hende. A yega Aruba, a yega Bucaramanga. Bucaramanga. For di Aruba. Korekto. Anto fuera hendenan ku no mester a bai riba er ambulans pa bin Aruba a bin riba er ambulans yega Aruba. Dus di Colombia pa Aruba. Anto Nan hay un lift. Nan hay un lift. I ora abo ta puntra dikon bo yu no por bin. Korekto. Pero awor den meu rosea bo tin un ban pone bo yu bin mañan bo tin un kaminda bo yu keda? No. Mi mi ta na mi mama su kas aktualmente. Tin lugainan pero. Ku e demandanan ku mi yu ta, dus ku su mesun kamber, su kamber mes ta limpi, dus e ta. E ta riba mashin of algo of no? No, e no ta usa E ta nun full riba mashin, su e ta mes. full riba su mes. Pero si bo ta keda ku si e ta un tin un defensa un defensa bou, bo ta keda preocupa. Keme Dus abo tur kome mester sta limpi pa pa bo dus mester rond di dje. FCCA na un kas di por lo menos tres kamber. Korekto. Bo a pidi nan? Sí, mi ta, mi di dia ku mi yu a bira mal, dus di dia ku mi yu a bira malo, FCC ya sa di mi kaso. I bo ta bisa mi na trata bo bon ke di e prome kas, di dos kamer, pero bo no a tum'é paso dòkter bisa bo bo ta bai Hulanda. Korekto. Pero bo a bai bèk na FCC bo bisa nan bo sa? Sí, aktualmente mi a mi a mi a papia ku e persona ku ta handle mi kaso, anto Ya p'e e ta fastioso tambe pasobra e tawata tin un kas pa mi. Anto ami ta esun ku a bisa bo sa mi no por biba ei den di dos kamber i ya nan tambe no por duna mi un kas di dos kamber si mi tin kuater yu. Mi tin un mucha muhé anto tres mucha hòmber. Dus I nan. ta e mucha muhé awor ki ta malo? E mucha muhé ta malo. Bo mester un kamber p'e i bo un kamber pa bo tres yu hòmbernan por share i un pa bo ku bo pareha. Ami djis ke un kontesta pasobra Mi ta back and forward, back and forward y mi no sa unda mi ta para. Dus, mi ta bisa mi yu tin dies aña, el a perde tres aña escolar, pa si e cuminsa papia ban pone otro aña mes, den januari, den februari, cua scol lo ke tuma e cu tur e risico ey? Ya, ya, ya. Y bo ta bisa bo, abo ta mas trankil Si bo yu bai Hulanda bo por haña un di dos opinion, pasobra na Aruba nan no por duna bo opinion, pasobra ta kuater dia nan manda emisora. Colombia ta bisa bo algu, Colombia no por diagnostica nada ainda. Despues di dos aña, despues di dies specialista mira bo yu, nan no por yega na un diagnostico y awoki bo ta bisa bo sa kico, mi ke manda mi yu, of nan mes ta bisa bo, of dokter na Aruba ta bisa bo, nos tin manda bo yu Hulanda, pero AZV No ta contesta of nan no ta nan no tin un fecha y abo ta sinti fastioso p'esey. Mi ta sinti manera mi yu no no ta un caso di importancia pa nan. Ya. Paso con prome tabata tin mucho caso di covid mi yu no por bin Aruba. Mi yu a contagia cu covid caba na Colombia. E ta Den hospital. den hospital el a contagia cu covid. Esta bai. Dus mi ta bisa ok ta bon e ora e caso di covid ban wara e baha. Caso di covid a baha. No tin air ambulans awor aki pasobra e ta hopi caro. Desde caso di covid a subi atrobe, mi yu no por bin. Hospital ta yen. Awor aki kinderafdeling ta yen. Anto den bo mes abo como mama ta puntra anto e orita ki dia Naima na na Naimia. Naimia ta yega na turno. Corecto. Boso sa ke tin ku bin Aruba, boso tin e poni pa bin Aruba. Boso mester a traha un lugá p'e den hospital pa e yega for di Colombia. Paso mi ta bisa e ora ei ki dia ta bin, ki tempo, ki tempo mi tin ku wara mas, kuantu reminder mas mi tin ku haña. Ya, ya, ya. Dus. Chantal, mi ta spera sinceramente ku despues di a papia awe i ku henter Aruba mira bo, ku tur hende ta pendiente, te wak varios comentario ta. Bisa bo ta hopi strong, mi ta kere bo ta hopi strong tambe, sinceramente, pero wanneer bo ta bisa si bo e perde cabes tambe de ori nada no ta keda cla. Dus dado momento bo tin cu keda keda bay y mi por comprende cu wanneer bo ta bisa abo so ta traha, bo pareha tin dos aña ke yu. E tata tin dos aña ki yu na Colombia, en por traha si e na Colombia. E no ta haña plaka di azv. No, e tin ku bai tur dia, shete pa shete. Esei ta su trabou, shete pa shete. Magina bo. I ora abo bo tin ku traha akinan, ke salario ku bo tin, bo tin ku kria un kas na Aruba, kria un kas na na Colombia, un sierto, un kas, pero ya, E meneer tin ku paga su gastunan, e kome, kona personal bo yu a hospital no ta paga habon, skeri djente etcetera. Ken bo tin bo gastu. Bo a papia ku gobierno bo ta bisa por bo wak si bo kasá pa un bijstand of algo yud'é, no a logra ainda. No a logra. No tin un motibo dikon nan a bisa bo algo dikon dikon no por? No, mi nunka no a haña un kontesta. Kontesta mes. No. Ya. Kisas ta bon Chantal un conseho importante bo kisas bo mes bai sociale zaken si yena e papelnan pasobra hopi bia bo sa na defensa un tiki di e politiconan hopi hende ta bai seka nan papia ku nan i nan ta bisa bo por ta si pero por ta na e proceso. Tin hopi mas Chantal ta acerca nan, anto e papelnan ta perde of algo. Lo no ta malo pa bo hinca bo papelnan di bo casá den na sociale zaken, splica Esei nan ta ko, e no ta mi casá, e ta un tata di mi yu. Dus nan ta bisa, nan lo bisa mi sigur, mi no a haci esei, pero nan lo, mi ta kere e contesta di nan ta e mes mester ta presente. E mes mester ta, ya, ya. Ora mi bai censo, e mes mester ta presente. Pasobra ora bo acerca sociale zaken, bo tin cu acerke nan cu un papel di e adres di e persona, unda tur e ta ta biba, dus un papel di cu ta gratis. Pero e papel ei ami no por saké. So, e ta tata di mi yu, e no ta mi kasá. E no ta bo kasá. E no ta biba na mes kas ku bo? No tabata biba mes. Tabata, si. Si. Pero awor no. Ya. No, no tin ki kompliká, manera mi ta ripará aki. Pero mester tin un solushon. Paso na final de la kuenta, e Naimia ta e Ta di di esun ku nos ta papiando, un mucha muhé ku ocho aña di edat, den flor di su infansia, hungando den speeltuin, a kai den otro, haña un atake, manera un sorto di epilepsia asina kinan, a hib'é IMSA na San Nicolas. Den e transporte di ambulans di IMSA pa hospital, el a haña nuebe atake mas di di epilepsia. Y a trat'é hospital na Aruba no por a saca afó kico ta pasando, despues di cuater dia nan a pone riba un air ambulance y bin mucha Bucaramanga, Colombia, e tin na november awo e ta cumpli dos aña ke tin na Colombia, no tin un diagnostico, dokter na Aruba ta bisa kisas mester mand'é Hulanda pa un second opinion, nan ta bezig cu AZV, AZV no ta contestando, no tin un fecha. E motibonan ku nan ta duna dado mente mama ta sinti ku no ta husto, ta bisa ku ya e ambulans ta karo prome, ya ta bèrdat e ta karo, pero bo ta bai tur dia dos tres bia hiba hende pa pa covid, e ora nan a bisa no, pero ora e ambulans bin Aruba anto riba yu por bin kuné. E mama ta sinti mira kon otro hendenan ku ta di Rubiano na Bucaramanga ta bin tur dia ku e ambulans Aruba komo yam'é un lift pa e ambulans bin buska otro pashènt di covid hiba Colombia. Dikon su yu no ta haña un chèns? I e ta pidi pa su yu bin, e ke pa su yu bai Hulanda. I bo por imaginá bo despues di dos aña ku un mama mag ta preokupá pa su yu, un mama mag kier tin su yu den su brasa i ke sigui su bida. Pasobra bo por imaginá bo tambe ku den dos aña e bida di e pareha i di e famia aki ta kompletamente paralisá. Bo no sa si bo ta traha, bo no ta traha, un ratu bo tin ku bai, bo ta bin bèk, ora bo bai Ku ku i mi ta kere e casino stima bo hopi, pasobra tin otro casino lo a kita bo masha dia kaba. E casino ta bisa bo esaki bo ta bai, no work no pay, bo ta keda ku bo trabou bèrdat, pero ora bo yega bèk bo ta kobra un siman ménos di salario òf dos siman ménos di salario. E buraku ku e famia ta den kada bia ta bira mas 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 hancho òf mas profundo i Mester bin un solucion. E kier scucha un contesta, e mester un hende pa yud'é. Esaki ta awoki Ministerio di Asuntonan Social ta resulta abou di Minister Rocco Chong. Esaki lo ta un di e retonan kisas pa bai riba e lista largo di retonan cu lo tin den e asuntonan social di nos pais. Pero e mama aki ta pidi pa ayudo. E mama aki kier un hende sa cu un man pasobra el a cana diferente porta, a bati diferente porta Te awoki tur e portanan ta será i e no por logra get through. E kier un kontesta i e kier bienestar di su yu muhé. Ta tin ocho aña, awor tin dies aña. El a pèrdè tres schooljaar kaba dor di ta na Colombia sin ku Colombia hende por bis'é esaki ta lokual ta pasando ku bo yu. Esaki ta loke e mucha aki nos a diagnostik'é kuné. Sa pasa, Chantal. Mi ta meskos, pero mi bisa bo, por ehempel, mi, mi, mi tata falleció 2005, el a lucha cinco aña largo na Aruba, Colombia, Costa Rica, Hulanda, y el a fallece sin un diagnóstico. So, tin bia médicamente no tin un diagnóstico. Ke men, e por pasa, ma mi bisa bo den, den, den asuntonan personal. Pero, um, ya, mi por imagina, un kos si mi ke bisa bo, den e caso di mi tata, a zorg pa e bai Colombia, e AZV a paga, el a bai Costa Rica riba su propio gastonan, despues nan mand'é Hulanda, el a bin Aruba, y nos tambe ta keda pusha, a bin un profesor di Hulanda bin Aruba pa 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 neem war pa un dokter ku a bai duna lus, a laga e profesor mir'é, y pa straño ku e persona, Costa Rica, Colombia, Hulanda, Aruba, niun dokter no por a bin un diagnóstiko, ke men no ta imposibel ku no por tin un. Pero mi ta di akuerdo ku bo komo mama bo tin ku keda pusha pasobra manera bo ta ripará si abo no pusha nan no ta bai pusha pasobra bo yu na Aruba kisas por ta bo tin un mihó chèns pero na Colombia bo yu ta un number e no ta un nòmber ke men si abo komo mama no keda drùk dor pusha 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 nan ta mira bo yu komo un otro pashènt ora e bai ta drenta un otro ke men nan lubidá ken ta Naimia. Ke men ami lo desea bo hopi forsa, sigui den bo lucha Chantal, y mi ta spera ku pronto lo mi tende ku bo yu ta bek pa Aruba y of mihó ainda. ku ta na Hulanda, kaminda bo mira si dòkternan, einan por mira algu ku e dòkternan na Colombia no a mira. Pasobra bèrdat médikamente i tin bia ta bon pa nos pa un ratu na e realidat aki. Tin bia na Aruba si dòkternan no mira algu, Hesus nos ta nos ta kla pa mata e dòkternan di Aruba pasobra nan no a deskubrí un un nan no por a yega na un diagnóstiko korekto. Aki bo por mira Naimia ta lucha ku su salud na Colombia. Dies spesialista mir'é i nan tampoko no por yega na un diagnóstiko. Loke mi ke bisa ta ku médikamente mundu a avansá hopi, pero tòg e dòkternan no ta Dios. Dòkternan tin tin ora ta yega na un krusada ku nan no sa. Tin bia e no ta esei, e no ta esei, e no ta esei i abo komo mama lo bisa, awel kiko e ta? Mi no sa. Pero nos a spera cu nos bon Dios por ilumina dokternan pa nan por yega na un diagnostico y na tras di diagnostico un cura. Pasobra esei ta locual abo ke. Abo ke abo yu bek mane bo ta cord'é dos aña pasa. Sí, el a purba varios tratamento cu ta cu awor aki nos ta wakiendo e resultado di e tratamentonan, pero mi ta bisa awor cu e por come, e por cana, no cana riba su mes, pero e por cana cu ayudo, cu guia, e sa kico e kier haci. Pero e no por papia. Pero e no por papia. E ora ei ban bek, si nos bai bek tanto tempo atras, pa awo e tin un avance. Pero awor aki ki avance kiko? Dus mi yu ta bai recobra su bo su voz bek? Kon kon ta para? Esei ta mi question mark. Mane si si kinan na yu na Aruba nan no por yud'é, e ora ei una nan por yud'é. Ya. Ban mira si aki of na Hulanda loke AZV por logra y y y y pa pronto por tin un un miho noticia, miho noticia. Ami lo pensa cu na Colombia lo tin mas experiencia y mas ekipo pa trata cu nan y cu lo tin den miho man. Aki nan manera bo sa nos no tin ki limita nos no na conocemento, mi ta kere dokternan tin bon conocemento pero na na ekipo y espacio, hospital ta yen. Y pero ey bo ta mira hasta na Colombia tambe tin su retonan. Y ban wak con si Hulanda ta tambe tin un otro reto. Si Hulanda ta cla pa tuma abo ta bisa boso tin contacto Hulanda ta cla. Aha, Dòkter Rafael a bisa mi cu Hulanda e dòkter ta cla pa tumi, pero nan ta wardando riba e ok di AZV. Dor cu mi yu mester bay den un centro di rehabilitacion of si, rehabilitacion. Si, corecto. AZV no ta cubri esey, pero mi ta bisa e second opinion Si mi por, mi ta deserve di haña, mi yu ta deserve un second opinion. Si, pa, pa nos por wak si e mama mes tin, of ya, si nos como famia mes tin cu para bani caminda, traha snack box, traha cake box, mane con mi a bin ta haci, pa logra algo pa mi yu, pa mi yu por bay, mi ta hacié. Mi ta hacié. Claro. Claro. Tur cos. Chantal, danki pa tei cu nos. Nos spera cu bo por haña oido pa bo caso y nos ta keda pendiente pa tende ki dia Naimia ta back pa Aruba y of back back pa Aruba pa bay Hulanda of nan ta manda direct Hulanda of con e cos ta bay pero con tal pa Naimia por haña un di dos opinion y mira con nan por yega na un cura p'e pa pronto nos por haña Naimia back manera ke ta ta un mucha alegre etcetera aki na kas. Tin un or mas dies minuut. Permiti nos rato trobe den parti komersial. Aki rato nos tin hopi mas informe pa bo awe. Mientras tanto Aruba Smart Contractor and Services situa na Taratata Djesun, local shete, na segundo piso ta buscando hende pa su clientenan. Anto aki ta trata di clientenan grandi, nan mester koki, varios koki nan mester, houseman, Housekeeper pa cuminsa traha di inmediato. Abo mester di trabou no ta problema. Naturalmente, health card ta un exigencia. Yama awo si bo mester trabou. 593 1393 of 280 1393. Forenses un seis sinku, e number aki bo tin ku yama si bo ta envolví den un aksidente di tráfiko. Nan ta bin dokumentá tur kos. Un seis sinku bo tin ku yama for bo telefon si bo ta envolví den un aksidente. Nan ta bin dokumentá tur kos i e proseso via bo seguro ta kana mas rápido. Smart Systems Security kier garantisá ku abo ta biba sigur den bo kas i tambe bo negoshi ta sigurá i kon ku nan sistema di alarma i kámara di seguridat. Nan tin patruyanan moviendo riba kaya. Yama nan 588 4259 i ku gustosamente nan lo atendé ku bo. A to Z, Roof and Home Restorations. Abo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? Anteor no ta problema, yama nos pasobra nos ta kita dak, nos ta pone dak, nos ta traha dak, drecha dak, anto no un tipo di dak, pero tur tipo di dak. 7 41, 48 10. Atco Heavy Equipment. Tambe ta warda bo. Dékadanan largu dunando servisio na e pueblo, trùknan pa lasta kònteiner, baki grandi pa benta material di konstrukshon aden, chubato pa rosa tereno, tur esaki bo ta haya ku Atco Heavy Equipment. Tuma kontakto ku nan awe mes. Dasem Services, Problema ku airco di outo no ta problema. Yama nos 594 30 27 i nos ta kla pa atendé ku bo airco di outo. Tambe Aruba, no lubida ku nos tin Inter Island Express, e avion di fast delivery ku ta bula tur dia entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Yama nan, yama nan 588 06 40 i nos ta hiba e karga pa bo entre tres islanan aki i tambe si bo tin un dokumento ku mester wòrdu entregá, tambe nos ta hasié pa bo. Esei ta ku e avion Papucho di Fast Delivery. Tambe Big Wheel Lottery, kòrda ku tur djaweps tur djadumingo nan tin e Super Five ku tres florin bo por gana 50,000 florin. Vários hende a gana e premio kaba. Si bo saka kuater number, bo ta gana 5000. Bo saka tres, bo ta gana 500 florin. I e katochinan di dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá ku Big Wheel Lottery. Atco Concrete, Bo mester santo pa basha, santo pa pleister, no ta problema. Atco Concrete ta bin bash'é pa bo. Bo mester ready mix, bo mester bloki, pavers, servisio, mihó preis, Atco Concrete tin'é pa bo. Ecotec ta kla pa duna bo e servisio di baki sushi pa bo kas i bo negoshi. Esei ta servisio di Ecotec. Tambe nos tin trucknan spesial pa chupa pos. Ser un pakete kompleto ku Ecotec i spar hopi plaka. Taco Bell, Bo tin gana di kome un soft taco, un hard taco, un fiesta fry supreme, loke sea, awel e ora ei Taco Bell ta warda bo. Pasa na Taco Bell, saboria bo taco. Ta keda patras di Korte na Playa na Kinikini Building, Taco Bell Santa Cruz ku su restaurant i su drive-thru i Sasaki tambe ku su restaurant i su drive-thru. Pasa un rato pasobra e quesadilla, e fiesta fry supreme, e soft taco, e hard taco, e burrito ta warda riba bo na Taco Bell. All to car, taira pa auto, nos ta cambia nan, nos ta balansa e wielnan pa bo tambe. No esey so, bo mester di bateria pa bo auto, no ta problema, nos ta cambia bateria di bo auto tambe. Wiper, tur esaki nos tin pa bo. All to car ta laga bo auto core cu un smile ariba caminda. A bira entretanto un or mas 14 minuut, un or mas 14 minuut akinan den studionan di Enfoke via Boguia 88.9 nos ta hunto cu riba Facebook page y riba YouTube di 24ora.com. For di Departamento di Impuesto pa evita problema, pasobra bo mester tur aña tin un problema cu pagamento di number. Tin hende ke paga trempan, anto e dem ta bisa no no bo no por, otro ta bisa si, awel bo ta di para cu awoki gobierno mester sen. Pasobra Departamento di Impuesto ta anuncia cu na e momentonan aki tur contribuyente automobilista por cuminsa haci pago di impuesto di vehiculo di motor di aña 2022. Imagina bo, awe ta shete di òktober. Nos ta tres luna promé ku aña nobo ya kaba belasting ta bisa bo, bo por paga bo number di otro aña kaba. Ke men imaginá bo. Dje forma ki Departamento di Impuesto ta kumpli ku su promesa di permití e kontribuyentenan pa hasi e pago mas trempan dunando asina mas espasio finansiero pa por kumpli. Manera ta konosí, e outomobilista por skohe pa paga su impuesto di motor den un solo biaha òf den mas biaha hasiendo uso di e servisio di pago parsial. Pa por fasilitá e kontribuyentenan mas tantu posibel, Departamento di Impuesto ta brinda servisio di pago parsial, meskos ku durante aña anterior. Ku e servisio aki, e kontribuyentenan por paga e impuesto di behíkulo di motor delantá i den pida pida. Na e momentonan aki, e kontribuyentenan tin kuater luna di tempu promé. ku e fecha final di 31 di yanüari 2022 yega. Hasiendo uso di e servisio di pago parsial, e kontribuyente por parti e peso finansiero durante e lunanan benidero. Esaki ta benefisioso pa por ehèmpel e kontribuyentenan ku ta den difikultat finansiero òf ku tin mas ku un outo. Pa empresanan ku tin hopi outo esaki ta un bon oportunidat tambe pa hasi uso di e servisio di pago parsial. E kondishonnan di servisio di pago parsial ta komo lo siguiente, Ta paga e impuesto delantá esta promé ku dia 31 di yanüari 2012. Segun mi esaki ta un medida skondí nèchi hinká den un papel di regalo ku un strek riba dje. Pasobra si mi ta si mi no ta kiboká, den pasado bo ta ta paga bo number di outo poko poko den e aña. Awor nan ke bo pag'é poko poko awor den 2021, pero wak pa dia 31 di yanüari 2022 bo a kabi paga henter otro aña kaba. Bo a komand'é wega? Ah, ke. Pero esaki ta nèchi formulá ku su papel di regalo ku su strek riba dje, kasi bo ta tum'é bisa danki, pero lesa bon. E kondishonnan pa e servisio di pago parsial ta lo siguiente, laga mi ripitié, esaki ta di den petashon, lesa mi ta lesa un komunikado di nos amiga Mervin, Mervin, señora Romano, Mervin, kon? Mervelin Romaro. Ta paga impuesto delantá esta promé ku dia 31 di yanüari 2022. Ta hasi e pago pa luna. Ta paga e suma mínimo rekerí, osea 50 florin òf 200 florin, dependé e kategoria di e plachi. No por paga ménos ku 50 florin a ménos ku e debe restante ta ménos. Ta hasi e último pago no mas lat ku dia 31 di yanüari 2022. E servisio di pago parsial ta bálido únikamente pa pago di impuesto di behíkulo di motor. Pago mínimo ta dependé di kategoria di plachi. Ta splika mas leu. E pago mínimo pa luna ta dependé den kua kategoria di plachi e behíkulo ta registrá. Aki ta ta sigui e skema. Bo tin kategoria di plachi A, dus numbernan A, numbernan V, di V-wagen, numbernan MFA, ku ta pa motorcycle, pa bròmer, Numbernan MFV, ta suponé ku ta pa hür di e e e outonan, e MFV. Bo tin e numbernan TR, truck. Bo tin V, ke nan a bin ku V kaba, pero V un biaha mas. Despues bo tin B, ku ta bus chikitu, bus. Bo tin AG, ku ta agentschap, e ta pa pa e agensianan di outo. Bo tin BR, segun mi ta broker, i bo tin GAR, ku ta garashi. Outonan ku ta sali, bai bin, etsetera. E suma mínimo pa paga di tur esakinan ta sinkuenta florin. Bo por paga ménos, sinkuenta. Pero ya den kuater luna mi sa si ta yega. Paso ta kuantu bo number plata? Trinta, treshen florin to. Bo paga kuater bes sinkuenta ta doshen. Pero nan ta bisa en todo kaso ménos ku sinkuenta bo no por paga. E otro kategoria ta B ku ta bus grandi, Arubus, etsetera. Nan no por paga sinkuenta florin. Plachi di nòmber, manera mi amigo Marco ki e banka, e tin shen K. Awor ki e aña nobo ki Marco bo pone shen K mas, pasobra ya nos ta na shen trinta K kaba. Bai, shen kuarenta K, sorry. Bai nos ta bai. Of tur e autonan di 24 ora, news, 24 ora, online, MBT, MB, um, MBD, tur nos por paga 50 florin, minimo 200 florin. DT, dump truck, tambe ta 200 florin minimo y O, esanan cu tin ongeregeld vervoer, tournan, tampoco por paga 50 sino 200. Y ese cu tin T di tours, of di tour, Bo pensa riba De Palm Tours, Fofoti Tours tur, bo paga minimo 200 florin pa luna. Ke men, e grupo komo bisa bo ki bus grandi, plachi di nomber D, T, O i T, minimo pa luna ta 200 eldo. Alabes, Departamento di Impuesto ta rekomendá su kontribuyentenan pa paga via e sistema online banking di Aruba Bank òf Banco di Caribe usando e método di bill payment. Kohe e biller account demp motorrijtuigbelasting. P'e pagonan online por wòrdu prosesá debidamente, ta importante pa inkluí e siguiente informashon, persoonsnummer na kual e vehíkulo ta registrá, e periodo di kuenta ku ta pagando, por ehèmpel binti 22. Tambe agregá serka e number di outo. Den kasonan aki lo tin ku yena, por ehèmpel, e number. di e persoonsnummer, un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, por ehèmpel, streep binti bintidos, ku ta pa e aña, i streep e nummerplaat, por ehèmpel, A nuebe dos tres kuater sinku. Asina bo ta guyene. Pa esnan ku ta hasi uso di e servisio di pago parsial i ta hasi pago via banko por pidi e resibo online despues di kompletá tur e pagonan di e impuesto. Por pidi e resibo via www.impuesto.aw. Digitale formulieren i skohe Kwitantie motorrijtuigbelasting aanvragen. Por akudí tambe na ofisina prinsipal na Kamakuri, e MFA-nan òf na edifisio di Post Aruba na San Nicolas pa por hasi pago. E fecha final ta dia 31 di yanüari 2022. Esei ta e último dia pa bo paga impuesto di e promé mitá di aña 2022. Pa e vehíkulonan ku ta kai den e kategorianan MFA, MFV i plachi di nòmber mester paga impuesto di aña 22 kompleto pa dia 31 di yanüari 2022. Despues di 31 di yanüari 2022 no ta posibel mas pa paga e impuesto di e promé mitá di aña 2022 den pida pida. Ke men e ora bo bo e ora na juni, juli ora ta di dos mitá e ora si bo mester a paga pa e tweede helft. E promé mitá nan ta bisa mester paga promé ku 31 di januari. Pa aña binti 22 Departamento di Impuesto lo no otorgá plachinan nobo. E kontribuyentenan outomobilista lo sigui hasi uso di e plachinan di number aktual, esta esunnan kòrá ku blanko. No ta nesesario pa warda te ora e fecha di 31 di yanüari 2022 ta serka pa kumpli ku e pago di impuesto. Manera ta konosí, e kontribuyente ta haña un but di 50% pa inkumplimentu den kaso ku no hasi pago òf hasi e pago lat. Sea ta hasi pago di impuesto den un solo biaha òf den vários biaha, Departamento di Impuesto ta rekomendá pa kumpli na tempu i evitá asina gastunan innesesario. Esaki pues ta un komunikado di. Departamento di Impuesto ta manda bisa bo, No tin no di wara di december. Antes den december bo ta paga nan ta rabia cu bo. Nan ta bisa bo ta ilegal, bo no por paga, pasobra tempo nan ya ora bo paga bo ta haña bo nummerplaat nobo. Anto nan ta bisa tempo ta ilegal core cu un nummerplaat di por ehempel e aña aki binti 22 den aña binti 21. Si bo no cabi paga binti 21 bo no ta bay haña binti 22, ta logico bo pag'e toch. Pero pa semper tin un copa hende keha y Semper tin un regla pa gobierno mes trompica ki e regla. Awel awor bo ta ripara nan a cambie pasobra awor un tin un tin mama Hulanda pa manda placa. Awor ta nos mes nos mes no a bay bringa cu Hulanda. Hulanda bisa prrrt el a cera e cranchi un tin placa na october y manera cu ta mustra si nos no cumpli no tin november cu december tampoco. Keme awor ki gobierno bin cu un tremendo idea e ministro di asuntonan di finanzas a bin cu un Tremendo idea, bisa ok bon ya ku nos tin plaka pueblo bai paga bo number plat di bia. Bai pag'é awo entrante awe shete di oktober ya bo por kuminsá paga bo number plat di otro aña. Bo por pag'é full, bo por pag'é na pida pida, pero kon tal ku dia 31 di yanüari 2022 bo mester a paga por lo menos mitá aña di otro aña. Ke men segun mi bo number plat ta 300 florin por ehèmpel pa aña, Pa 31 di januari bo mester a paga 150 florin caba di y mester paga si no bo ta haya multa. Esey ta e e e e e e reglanan cu nan a trece of reglanan nobo y bo tin cu atene bo mes na dje. Papiando di gobierno, papiando di e situacion financiero di gobierno, pa nos pone e cherry riba e bol, no solamente Hulanda no a manda cen y Aruba bay guera cu Hulanda hunga manera cu nos mes tin, nos mester boso euro, keda cu boso cen. Mm-mm. Hulanda di, awel ta bon dono, mi no ta manda sèn ni pa Aruba pa niun hende anto. Anto e ora kiko nan a hasi? Nan a manda sera tur kuenta di finansia. Dus gobièrnu di Aruba bisa, wèl, nos a sera kaha di gobièrnu pa e aña aki, no ta paga nada mas. Anto e ora bo ta pone ku ekonomia ta stanka i gobièrnu su operashon ta stanka. Imaginá bo un kompania ku ta entregá servisio na gobièrnu. Anto gobierno ta bisa no te october no sa paga nada mas, anto wèl mi no entrega servicio na gobierno mas tampoco. En todo caso awe lider di fraccion di mas, señora Marisol Lopez Tromp tabata den un entrevista e mainta el a el a haña un carta cu gobierno di e caso aki ministro di finansa a manda pa tur departamento incluyendo Staten, imagina bo. Mi no ta comprende. Kon gobièrnu ta disidí riba begroting di Staten? Esei segun mi no ta klòp. Ama kere sa ku ta kuminsamentu di aña Staten ta haña plaka pa henter aña i nan mes ta manehá nan finansa. Pero parse ku tòg ora medida dal gobièrnu ta hon pone medida riba parlamento tambe. En todo kaso Staten tambe haña un memo ku ta bisa ku nos a sera kuenta na finansien ke men no tin niun nan no ta paga nada mas djawo a kontinuashon bai abou. Ban skucha señora Marisol Lopez Tromp ku a duna un komentario riba e ultimo hazaña aki di ministro di Finansa señora Xiomara Maduro. Nos a tuma nota di un karta di parti di Minister di Financiën, señora Maduro, kaminda ku el a trese padilanti ku entrante, bo por bisa sinku di òktober i tambe entrante novèmber, no ta bai ta posibel mas pa tur e departamentonan di gobièrnu pa sea hasi bestellingen òf sea hasi invershonnan. I esei tambe el a pone den e karta ku lo ta konta pa aki Parlamento di Aruba, pa Raad van Advies, pa Rekenkamer i pa DOW. Loke mi kier bisa ta e motibunan ku a wòrdu tresi padilanti, tur hende sa ku nos pais tin un situashon finansiero difísil, a wòrdu tresi padilanti ku lo ta kulpa atrobe di pandemia, esei a bira algu pa tur kos, motibu pa tur kos. I tambe a wòrdu poní ku e plaka di Hulanda ku a wòrdu pará, nos ta na altura dje esei tambe. Pero ki implikashon, ki konsekuensia esaki tin pa e departamentonan i pa esnan ku tin ku wòrdu sirbí ku e trabounan aki? Nos tur sa ku presupuesto di pais Aruba a wòrdu tratá lat. Eigenlijk mester a wòrdu tratá fei aña pasá. Esei no a sosodé, el a wòrdu tratá yüli, bintitres di yüli e aña aki, mas ku mei aña bo por bisa ku departamentonan, gobièrnu eigenlik no ta tin mag segun lei di invertí. Ku invertí mi ke men ku bo ta hasi trabounan ku kaminda bo ta bai proseduranan di destaho públiko, plaka di pueblo ta wòrdu usá pa bo por bisa proyektonan ku tin ku sosodé, tambe den e kaso kinan a wòrdu referí dor di minister ku ta kòrta òf ku ta bai para òf paralisá e parti di goederen en diensten, cual ta nifica, por ehempel, si un departamento kier bay bestel algo, si den enseñansa nan kier bay bestel, bo por bisa loke nan tin mester na, si ta bukinan, si ta cualkier cos pa haci nan trabou den departamentonan, e ta conta pa tur departamento, esaki no ta posibel mas. Ke men esnan, e departamentonan cu awor aki ainda ya ta cla pa haci cierto bestelling, Aparentemente lo por hacié ainda, pero desde e fechanan cu nan anuncia, no mas. Terwijl cu nos tin un presupuesto cu ta aproba, cu ta core te cu december binti 21, y e hecho cu a perde casi seis shete luna pa por haci inversion, ta nifica cu apenas dos luna e aña kinan ta tin habri pa e departamentonan prepara pa nan, bo por bisa, haci nan inversionnan. Nos ta kòrda kon eks minister di Hustisia bin bela yen parlamento, señor Bikker, pa bin ku desishonnan ku ta rekerí invershon. E tempu e tabata bulletproof vest, ku aktual minister yama bolsproof vest. Nos tin tambe ku el a bini den e kaso aki pa uniform, kual riba su mes nos no ta kuestioná e urgensia dje esakinan, pero e tabata kontra lei loke ta pidi nos, pasobra e presupuesto no ta aprobá ainda. Apenas e ta aprobá yüli, awoki ya nos ta inisio òktober, ya tin un paro riba loke e departamentonan ta bai tin mester pa por sirbi komunidat i tambe pa por pone e departamentonan drei normal i hasi nan trabounan. Dus e ta bai tin implikashon hustamente den un tempo kaminda ku ta pidi pa bai stimulá ekonomia, pa bin ku proyektonan i gobièrnu tambe tin un ròl den esaki. Esei pues e señora Marisol Lopez Tromp. Awo, Carbon, nos ta check banda banda no. Pero e señora ministro e ta papia fácil, cu nos en todo caso no. Pero riba su Facebook el a publica lo siguiente y nos ta compartié cu bo pa nos lese hunto, abo cu ta na cas, abo cu ta den auto, abo cu ta mirando nos riba YouTube, riba Facebook of bo ta scuchando nos riba 24 riba en Boguia 88.9. Ministro Xiomara Maduro a publica awe mainta lo siguiente, Feliz dia! Tin un carta di Ministro di Finansa dirigi na tur departamento di gobierno ta circula rond den publico. Claro Minister, tur carta cu sali ta sali publica. Tur carta ta publico. Pa evitá mal komprendimiento ta bon pa brinda e siguiente informashon. Tur aña, medio òktober, Ministro di Finansa ta manda un karta pa avisá e departamentonan ku ta bai sera e atministrashon pa e aña koriente i pa esaki ta duna un fecha. te cual por haci obligacion financiero nobo pa pais Aruba. Banda di esaki sa pidi e departamentonan tambe pa indica cual ta e inversionnan cu ainda lo wordo haci den e aña corespondiente pa asina e suma aki keda reserva. Esaki ta un practica normal den tur gobernacion y ta wordo haci pa evita cu ta surpasa e sumanan acorda na pa Parlamento di Aruba den presupuesto di pais Aruba. Mester, bo por sigui bay pa mi? Mester bisa cu desde, ya. Mester bisa cu desde aña 2018 Gobierno a keda den e margen di gastonan presupuesta y aproba pa Parlamento di Aruba y no mester a bay fin di aña pidi mas placa na Parlamento. Asina Ministro di Finansa ta bisa. Ta berdad. Ke men 2018 no a pidi extra placa. Na fin di aña 2019 tampoco. Na 2020 no a pidi placa na final extra. Y kico Minister Andin Bikker a bin pidi anto? Ora el a bin pidi placa pa bulletproof y y pa cumpra truck di brandweer y pa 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 un cos mas, uniform. Ta con esey tanto? Ta den un presupuesto of ta adelanta? Ke nos mester keda un tiki, bo sa? Pero en todo caso, esey ta e banda di medaya di Minister di Finansa ta bisa. E carta ey cu ex minister, actual lider di fraccion di mas, Marisol Lopez Tromp ta papia di dje, e ta menciona cu tur cos normal den tur gobierno, cu na october ta cera cuenta di gobierno. Mi tambe tende, mi mir'é pasa mas bia ku no ta hasié, pero e e e segun mi e bia aki e karta e ta papia un idioma tòg bastante otro. Mi ta bisa no, ta kon di manda reservá bisa mi ki bo tin pa mi mira kon nos ta hasié. Asina e karta ta bisa. E karta mas bien ta bisa Te aki no tin no tin nada mas y no bin kinan pasobra placa caba. No tin placa aki y ta menciona tambe, si mi ta equiboca, hasta e asunto di cu Hulanda a cera no a duna e e sosten na gobierno di Aruba. Ke men duidelijke taal no tin placa. Ke men no bin loke cu ta skibi laga mi lese pasobra por ta tin biaha no ta bisa. Nos un komprondé por ta, no por ta no ta kere ku nos tambe ta ministro ku no por papia hulandes. Pero laga mi les'é na hulandes pasobra nos oyentenan si ta papia hulandes, tende? Nos no ta minister pero nos a bai skol i nos por papia hulandes. E onderwerp ta sirkular e vroegtijdige sluitings landsfinanciële administratie dienstjaar 2021. Beste collega's en diensthoofden, in verband met de huidige precaire financiële situatie van het land, de nog voortdurende COVID-19 pandemie en het voornemen van Nederland om geen liquiditeitssteun te verlenen voor het vierde kwartaal van 2021, is het land genoodzaakt het lands financiële administratie van het dienstjaar 2021 vroegtijdig te sluiten. Ta kua parti nos ta komprondé robes? Bo por bisa mi di kos di tur aña, señora ministro. Bo mes ta skibi, kòrda bon ta bo mes a firm'é no. Si por si akaso si bo no a les'é loke bo a firma òf nan a pone pa bo firma, laga nos les'é loke bo mes a firma. Bo ta papia di debí na e situashon finansiero prekario di pais Aruba. Bo ta manda bisa ku dor di Covid 19, e pandemia, i dor di e echo ku Hulanda no a duna Ayudo financiero na Aruba pa e e di kuater kuartal pa binti 21, bo mester a sera kuenta. Bo por bin bisa ku ta koe tur aña, no ta tur aña gobièrnu di Hulanda duna liquiditeitssteun, no ta tur aña tin pandemia, no ta tur aña bo tin e situashon financiero awor mal manehá di kual gobièrnu tin sèn. Dus mi no ta komprendé kon bo ke bin bisa wo den bo post, si ta bo me pone òf ta nan a skibié pa bo pone, Bon bo bisa esei zomaar, mane bo ta mane laba bo man, mane ta un kos di kustumber. Señora, por fabor, ora bo ta bin ku un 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 PR stunt pa bo bin hasi damage control, mi ke men Shanul sa mihó ke esei. Shanul por yuda bo bon kon pa skibié. Mi no ta kere Shanul a skibi esaki pasobra Shanul sa hoe het moet. Mihó bo laga e handle e koi kompleto pasobra loke bo a skibi ei ta kousa mas daño ku pasobra bo meta bisa e tres motibonan pakiko bo mester A sera cuenta di tur departamento di gobierno, manda gobierno plat financieramente. Ta bo mes ki bie. Awor bo ta bisa no, pero ta tur aña. No ta berdad, no tur aña tin pandemia. Anto riba no mester a skibi pandemia. Si ta loke ta berdad, loke cu bo a post riba bo Facebook, eri señora ministro mester a skibi manera ta custumber di tur aña, ta manera mi amigo Vicente Tromp ta saca su dande y bisa como custumber di tur aña, mi mester cera cera cuenta na october caba dia shete. Bo bisa esey, bo a duna tres motibo y tur tres motibo ta actual. Het betreft het sluiting van alle kosten van goederen en diensten per 15 oktober 2021. I men, tene ki hefenan di departamento ranka sali ku tur bo gastunan, pasobra bo tin net un siman. Dje sinku di oktober nan ta kanta dande na financiën, tira pa gara, nan ta bai kas. Despues di dje sinku di oktober no ta paga nada mas na financiën. Alle investeringen mester ta entregá per vijf november 2021. Verder vallen ook de Staten van Aruba, de Raad van Advies en de Algemene Rekenkamer en de Dienst Openbare Werken onder deze circulaire. Ke men den proceso gobierno a mustra y a recorda e parlamentarionan cu nan nada independiente, nan ta independiente, nan ta riba nan mes, ta Minister di Finansa ta manda riba Parlamento. Awoki Minister Xiomara Maduro a cera cuenta di Parlamento. Ke men si Edgar Vrolijk ke bai december pa Hulanda pa e Koninkrijksconcert of ora nan ta celebra aña di Koninkrijk na dia sinku december si mi ta no Marco? Nan ta celebra Koninkrijksdag anto e ora e Edgar no por bai pasobra nan ta sere djawo cabo. Magina bo kon leu si mañan Parlamento di Kòrsou manda yama un spoedvergadering pa Aruba bai. Osun bo bai pasobra gobierno a sera cuenta di parlamento di Aruba. Ke men den e normal nobo aki ta pasa cu tin hopi cos abnormal ta cuminsa sosode riba nos isla. Permiti nos un rato den e parti comercial, nos ta bai comparti cu bo algun bon conseho. Aki rato nos ta bek pa nos conta bo den e ultimo parti di Enfoke pa awe cu nos ta magina bo djaweps caba dia shete di october. E dia ta luna di october, ta luna di flor, ta e luna cu gobierno ta bisa bo bin paga bo number plat awo den october pasobra nos mester sèn den caha di gobierno. Te ki rato. Aruba Food Fit y Birkenstock ta warda bo tende. Nos ta continua pasobra Food Fit Birkenstock ta warda bo cu su sapatonan y su slofnan di Birkenstock. Sapatonan confortabel. Yega na Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard y tambe na Backstage Salon den Dòkter Henriquestraat 26 pa asina nan drecha bo huña di man y huña di pia, na bo massage, drecha bo cabey. Tur esaki bo ta haya na e Backstage Salon. Yama nan 583 35 diesun. La Moderna Pacus di Pueblo, paña pa henter famia. Bo ta haye na La Moderna e Pacus di Pueblo. Yega na La Moderna pasobra aki mama, tata, yu, welo, tio, tur hende ta drenta i sali bon bistí ku pañanan di tur momento. Paña pa bai skol, paña pa hasi ehersisio, paña pa bai trabou, paña pa bai fiesta, bachi, kamisa, dashi, shimis, blusa, karson, faha. Yega e sapato Florsheim, sapato pa mucha, pa mucha hòmber i mucha muhé, sapato pa damas. Yega, La Moderna ta warda bo, asta bo polo shirt pa dies florin, bo bermudanan bunita, tur esaki bo ta haya na La Moderna. Do It Center, tur kos di konstrukshon, tur loke bo mester pa instalashon di koriente, aki bo ta haya e ekspertonan na Do It Center, ku ta keda na Sabaneta, Kamakuri i tambe na Shaba, ku Super Do It Center, kaminda di un supermerkado kompleto ku tur loke abo tin mester pa pa bo kome na bo kas. Yega na Super Do It Center. Tambe mi ker a bisa bo ku Lucho Towing t'ei pa bo pa tackle bo auto, duna bo servisio di forklifter, truck pa mudamento, tur esaki ta servisio di Lucho Towing, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta duna servisio tambe pa check sanger, un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Check bo sanger pa prevení malesanan di prostat, tambe problemanan ku tripa, tambe pa kolesteròl, triglicerides, prevení diabetes. Tur esaki ta tèstnan ku Laboratorio Familiar ta hasi pa bo. Yama nos 583 14 15. Tèst di covid tambe nos ta hasi. Café de Plaza, bo saté ku batata ta warda bo. Saboreá un dushi biña. Òf bai Ke Pasa? Ke pasa ku su kuminda? Tambe tur djaranson, dos ora i mei di unlimited sushi pa bintinuebe dòler. Probechá, nan ta warda bo. Òf bishitá Mumbu rato, saboriá un poko serbes friu i gosa un tiki di e beach aya banda di Mumba. Aruba, Island Finance por hasi kosnan ku abo semper a deseá bira posibel. Un loan di Island Finance ta pone kosnan pasa. Sí, kos pa decha na bo kas òf tambe bo un extra cash pa algun kos ku bo ke kumpra, no ta problema. Pa pinta bo kas, tur esaki ta posibel ku un loan di Island Finance. Pasa serka nan. Wind Creek Crystal y Seaport Casino tambe ta warda ariba bo pa bo ranka palanki gana plaka y e weganan di mesa. E casino ku lokalnan ta gusta bishitá. E-post, sí, e-post tambe ta yuda bo pa bo shop online. Bo ke bo ke sa mas? WhatsApp nan, sinku nuebe dos, sesenta ochenta. Unda ku bo ta, bo por shop. I unda ku bo ta, nan ta bin entrega bo loke bo a pidi, loke bo a order. P'esei mes, Yama nan òf tuma kontakto ku nan na 592 60 80 i pòst. Nos ta sigui mesora ku mas informashon. Danki Speed Andrade. Nos tin mas informashon tambe ta kontinuá aki den Enfoke. Tin diesnuebe minüt mas pa nos tin dos or di awe mèrdia. Un di e otro tópikonan ku den tiene ki ta drùk den Parlamento, den Komishon Sentral, ta pa determiná e komishonnan fiho den Parlamento. Manera bo sa, den Parlamento bo tin Komishon Fiho di Enseñansa, Komishon Fiho di Hustisia. Meskos ku den gobièrnu bo tin Ministerio di, den Parlamento tambe bo tin komishonnan fiho ku ta determiná kada un di e ministerionan. Anto ei den bo tin representante di tur frakshon, manera e pobrecito Miguel Mansur ta un eenman-fractie. E me ta den delastro un komishon i mesa de reunion. Rais, mas, nan en todo kaso tin dos miembro bo por bo por mengua i avp ku mep tin mas miembro ku nan por bisa wèl abo ta bai esei, abo ta bai esei di esaki no, esei asi, pero esunnan ku tin partidonan òf frakshonnan chikitu nan nan ta bai den delastro un komishon. Semper ora di forma e komishon ta bin problema pasobra gobièrnu ta Skohe pa e partidonan ku ta sostené gobièrnu, nan ta presidente di tur komishon. Nan no ta duna oposishon un chèns. Anto aparentemente tin tin un poko diskordia den parlamento pa nombrashon i di parti di e komishonnan fiho. Nos sa ku e Akshon 21 no tabata presente den e reunion di Komishon Sentral i nos a komprendé ku Raiz ku ta partner di gobièrnu tampoko a atendé reunion awe den parlamento di Komishon Sentral i ora di mes nan ta pensa ku tin algo pasando. Segun nos a komprendé Raiz aparentemente tin reunionnan interno pa tumamentu di hende nobo pa traha den e frakshon di Raiz p'esei nan no por ta tei pero ni Ni señora Misha Raymond y ni señor Raymond Kamperveen ta tur dos a keda un no show awe den parlamento pa loke ta trata e comision central importante pasobra ey ta determina ken ta bira voorzitter y vicevoorzitter di cada un di e comision fihonan aki. Pero ban mira, nos a papia cu señora Marisol Tromp, Lopez Tromp, nos a aprovecha di nos conversacion cune awe mainta pa puntr'e con a bay cu e instalacion di e comisionnan fiho den parlamento di Aruba. Parlamento. Tambe comisionnan pa loke ta Parlatino, comisionnan special pa Parlamento, cu riba su mes, claro, nos lo kier participa den e comisionnan aki cual nos ta haci y ta bay sigui haci, pero nos no ta di acuerdo cu ne cu di parti di coalicion nan ta haya ta bon pa solamente nan miembronan por presidi of ta vicepresidente di diferente comision di trabou di parlamentarionan. Y no tawata asina semper. Loke mi ke bisa ta ku presidente di parlamento deklará ku esaki lo ta algu normativo, ku lo ta algu normal, e no ta. Si den pasado ta tin okashon kaminda ku sierto koalishon so por a presidí òf a disidí ku nan ta presidí, kiko ku lo por a pasa e tempu ei? Awor aki den un, bo por bisa, un periodo nobo atrobe ku parlamentarionan tambe ku a bin nobo, nan ta skohe pa solamente e parlamentarionan ku ta di koalishon, esta di mep i di rais, Nan so ta presidí òf ta visepresidente di tur komishon di trabou di Parlamento. Ke men ku otro palabra nan ta determiná tambe ki dia e reunionnan ta, kon e agendanan ta i nos lo tin ku pidi nan pa sierto temanan bin riba agenda. Esei nos a laga leg vast ku nos no ta di akuerdo ku esaki i nos ta kere ku e ta eigenlijk impidí nos den nos trabou. Pasobra resientemente nos a manda pidi komo frakshon di mas pa nos reuní por ehèmpel ku DW riba rioolwaterzuiveringsinstallatie i nos a wòrdu nengá dor di Minister President su birou ku nos no por bai reuní riba e tópiko aki. Mi ta bisa, nos a wak den tur e añanan ka pasa, kon por ehèmpel e frakshonnan ku ya kaba ta te e último añanan tabata reuní links en rèks ku diferente departamento, hasiendo nan trabou, buskando informashon pa prepará nan mes pa leinan i pa reunionnan. I awor aki, un, nos no por presidí ni ta visepresidente di un komishon fiho ki den, i di otro banda ta wòrdu nengá dor di minister president pa por reuní ku DOW riba un tema ku ta di urgensia nashonal, kual ta e RWZI. I m'a pone tambe den e karta ku esei ta e tema ku nos ke papia riba dje ku e departamento pa nos haña un poko mas insight aktual pa por prepará pa e begroting di DOW ku tin ku bai tuma lugá. Esei pues ta señora Marisol Lopez Tromp, miembro di òf presidente di e frakshon di e partido mas den Parlamento di Aruba, pa asina e por trece informacion pa nos y comparti hunto cu tur nos oyentenan, nos siguidornan etc. Riba locual ta pasando den nos Parlamento, e organo di mas alto di nos pais, pero nan ta sin presupuesto. Gobierno manda bisa nan den aki, dje sinku di october, cera e porta, cera cashi, Koe e checkbook mand'é financiën bek. No gasta ningun cent mas paso no hay. Nos a yega bottom anto nos no tin placa pa gasta. Ta loke gobierno skibi den un carta na parlamento. Hoge collegenan tambe ta bou medida y bou curatela desde ayera ke carta aki a sali. Falta diestres minuut mas pa nos tin dos ora di awe merdia. Tambe nos ke informa bo un bon noticia. Aeropuerto Internacional Reina Beatrix ta cla pa. Den e kaso ki yama bon biní na pasaheronan den e temporada ku ta bin nos dilanti. Riba retnan sosial, awe mi a tuma nota, mi sa si lo sali ayera, pero awe mi a tuma nota ku riba retnan sosial Aruba Airport Authority a saka un un propaganda nobo den kual nan ta promové nos isla Aruba, pero nan ta promové tambe tur lokual nan ta hasi pa esaki den un esfuerso pa e Pasahero, e turista ku ta bin Aruba, por sinti su mes sigur. Tene kuenta ku tin hopi hende ku ta hasa pa biaha i pa bai vakansi i pa bin Aruba, vooral e repeat repeat customersnan, esnan ku ta gusta Aruba, ku konosé nos isla, sa di kiko ta kome i bebe na Aruba, nan ta loko pa bin. Tin di nan no por bin pa motibu di e e e e konseho di gobièrnu merikano pa no biaha, hopi biahanan seguro no ta kubri un ke otro, pero tin un grupo tambe ku ta djis simplemente miedu dor di pandemia, miedu di aglomerashon, miedu ku nan por pega ku un enfermedat, pega ku e virus di covid, delta, etsetera. Anto pa e grupo aki mi ta sinti Aeropuerto a prepará un promoshon speshal pa laga hendenan sinti nan mes sigur i sa kiko tur aeropuerto ta hasi pa por mantené tur su pasaheronan sigur. En todo kaso, mi ta bisa ku, ajo, mi bisa en todo kaso, señora Sonia Brunk ta rabia ku mi. Ta bai purba eliminá e palabra di señora. Ta fásil si, no, pero no se bai eliminé. A prepará un promoshon speshal pa pasaheronan i mi ta bai kompartié ku bo pa bo tambe mira kiko tur nos aeropuerto ta hasiendo pa yama pasaheronan bon biní. E sifranan ta mustra prometedor pa òktober, novèmber, desèmber, yanüari. Eigenlijk nos high season normalmente ta kuminsá despues di Pasku, dus desèmber lat, pero e aña aki ta nota kaba ku for di Prome na oktober, november atrobe bo ta mira e sifranan y e demanda pa Aruba ta cuminsa aumenta. E aña aki casi Aruba no ta tin un un low season, si no tabata ora cu na na augustus, julio, augustus, ora gobierno di Merca a duna un conseho negativo pa biaha pa Aruba. Nos ta spera sinceramente cu den e siguiente simannan gobierno di Merca lo bin cu un otro Anuncio y bisa cu Aruba ta pertenece na islanan sigur, destinacionnan sigur cu mericanonan por biaha y nos ta convenci cu na e momento ey nos lo mira un aumento drastico den e cantidad di pasaheronan pa Aruba y aeropuerto kier ta cla pa ora cu tur e pasaheronan ki bin Aruba pa nan sa cu aki nan ta bon bini, no solamente bon bini pero nan ta bon cuida tambe den nos aeropuerto. Ata aki e promocion cu aeropuerto a los Almeida Trempan a cay den masha bon tera. Landing back into normality. I can ensure you that we still take all the measures and requirements seriously. But at Aruba Airport, certain things are still unchanged. Your safety will always remain our priority. As passengers, you and your family will always go through a frequently sanitized airport. Be at the airport three hours prior to your flight departure time, and we will ensure a smooth passenger experience, even on peak days. Share your island experiences over a nice glass of wine or treat yourself to a nice VIP experience and take advantage of the many shopping possibilities. Everything changes, but our happy vibe will always remain the same. Pa ku esei masha pasobra esaki ta e kantika ku ta ku a hasi Aruba popular no ta The Beach Boys, Kokomo e kanta di Aruba, Jamaica, ooh esei ta e kantika ku bo por mundu merikano Aruba ah e ta referí na e kanshon ei anto a skohe e kanshon ei pa prepará e promoshon Ku a sali i esnan ku konosé ta hari pasobra mi a mira par di extra a trahadónan di aeropuerto mes den e propaganda, mi a mira Babs mes ta atendé ku kliente, kasá di Rina i Bou tambe ta awor ni na kas nan ta hasi limpi awor pa propaganda ta hasi limpi anyway mi a mira Astrid Cruz tambe nan komo pasahero mi kier a felisitá tur esnan ku ta tras di e promoshon aki i tambe esnan No solamente cu ta den dje, pero esnan cu a producié tambe. Y hunto nos tur mi ta kere como Rubiano tin cu comparti e video aki, hacié bay viral. Mand'é pa tur bo amistadnan afó, turistanan, amigonan cu bo tin afó pa nan sa cu Aruba ta spera nan, pasobra awor ki ta nos mes tin cu promove nos isla. Un tin mucho sèn manera bo ta ripara, pero un tin mihó propaganda t'esun di boca pa boca, esun di hende pa hende. Anto un tin nada mihó ke esei. Ke men ban nos tur haci un esfuerso. Hendenan ku bo tin amistad ku nan, laga nan sa ku Aruba su, e aeropuerto di Aruba ta kla sperando riba nan na kualkier momento nan ke bin, nos ta spera nan i ku nos ta nos tin tur kos bou kontrol pa por yama nan bon bini i asina tambe pa den e kaso aki nan sa i nan por sinti nan mes sigur ku Aruba ta kla pa por yama nan i por por perkurá tambe pa nan pasa bon i ku nan no ta bai tin problema una bes ku nan ta riba nos isla. I tambe pa nan yegada tin hand sanitizer tur kaminda, medidanan pa tene distansia etcetera tur ta aplikabel na nos aeropuerto. Pa prome bia ta dekretá luna di òktober, e luna aki pues, binti 21, komo luna di adultonan mayor, esta Zestig plus of sesenta plus nan. Aruba lo celebra esaki durante henter luna. Na Aruba tin 25 mil adulto mayor y hopi bes e grupo aki ta esun mas vulnerabel den nos comunidad. Por ehempel door di soledad, problema fisico y mayoria e persona cu a fayece durante covid lamentablemente ta adulto mayor. E meta di e luna aki ta pa pone extra atencion na nos adultonan mayor, riba nan retonan di bida, loke ta bayendo bon, e iniciativanan nobo basa riba nan bienestar, etc. Y tambe pa asina pueblo por completo por demostra con hopi nos ta aprecia nos zestig plussers. Ta importante pa informa pueblo cu tin un schedule disponibel cu diferente actividadnan durante luna di october. E actividadnan aki ta encera brinda informacion, actividadnan recreacional, Momentunan di hasi pregunta i tur esakinan ta wòrdu organisá pa diferente instansia i fundashonnan. Parlamentario Guedes Erasmus di frakshon di mep ta menshoná ku e ta hopi kontentu ku a dekretá luna di òktober komo luna di adulto mayor pasobra e ta di opinion ku hopi bes nos ta lubidá riba nos grandinan. Bisando esaki, parlamentario Guedes Erasmus ta menshoná ku su persona lo presidí e komishon fiho di kuido di nos grandinan den nos parlamento. E ta sinti ku esaki sigur ta un oportunidat pa por traha duru pa asina garantisá un mihó kalidat di bida pa nos adulto mayornan pa medio di leinan ku ta na bienestar ku ta na nan bienestar tambe. Laga nos skucha e parlamentario un ratu durante un entrevista ku nos di 24 ora dot com. Na Aruba nos tin mas o menos 25 mil adulto mayor. E grupo aki por ta bo mayornan, e por ta bo welanan, bo suegronan. E ta e persona cu a yuda bo crece, a influencia bo bida sigur, a haci un impacto den bo bida. E mesun grupo aki tambe ta e grupo hopi biaha cu ta e vulnerabelnan den nos comunidad, nan ta sinti vulnerabel den nos comunidad. Por ehempel, nan ta sinti soledad. Of nan ta sinti cu e salud, dus hopi biaha ta bay atras, nan ta haya problemanan di salud y tambe e sentimiento di miedo cu nan por ta nan so y cu no por tin hende na cas pa yuda pa tira un bista riba nan. Djabierna ultimo mi tabata presente na un bunita expo di Biba Bida. Akinanan tabata tin hopi Personanan 60 plus, adultonan mayor, presente. Mi a keda hopi contento di mira nan y por a comparti tambe cu nan. Tabata tin diferente workshopsnan cu nan nos por a atende. Koningin Wilhelmina Fonds, Kankerfonds, esey tabata presente, tambe tabata tin Birando Grandi y tambe tabata tin dokternan presente. Ku por a duna un splikashon amplio riba konsientisashon di salud di nos grandinan. E aktividat aki tabata en konekshon tambe ku un skedjel ku tin pa e luna di òktober. E luna di òktober aki ta un luna speshal pa nos adultonan mayor, pasobra pa promé biaha ta deklará e luna aki ofisialmente dediká na nos adultonan mayor. Mi kier enkurashá kada mayor i familiarnan pa akudí na e eventonan aki. Akinan mi a bin ku e schedule ku kada persona por mira i tambe por asistí huntu pa asina por kompartí haya informashonnan balioso i tambe un kombinashon di pasa prèt huntu. Esei no ta keda te einanan e luna di òktober so, pero tambe mi ke motivá e nos adultonan mayor i nan familiarnan tambe pa sigui partisipá na den na fundashonnan, instansianan ku durante henter aña tin programanan pa nos adultonan mayor. Esaki tambe ta pa solushoná, mi ta bisa di un parti tambe great pasobra nan por sosialisá ku otronan i pasa great i keda bon informá tambe. Esakinan ta tuma hopi tuma lugar hopi biaha den sentro di barionan, den barionan kaminda ku bo por bai pa kompartí. Esaki bo lo por mira tambe riba mi page di Facebook, Derlyn Erasmus, bo por bai riba anto i nan tin mas informashon i si bo tin preguntanan bo por hasi mi anytime tambe. Un otro parti ku mi ke trese dilanti mi mainta ta ku mi persona lo ta e voorzitter di e komishon fiho di kuido di nos grandinan den parlamento. Mi ta hopi kontentu ku esei pasobra mi por sigui traha pa e bienestar di nos grandinan dor di invitá instansianan, fundashonnan pa bin den parlamento den e komishonnan fiho aki. Asina nos por nos por papia di diferente tópikonan ku ta toka ta nos grandinan. I tambe, klaro, komo parlamentario tambe i traha den e lei riba e leinan ku ta na bienestar di nos grandinan, di kual ta hopi, hopi importante. Pa finalisá, mi kier felisitá tur nos grandinan pa e buni e luna aki i tambe gradisí nan di kurason pa tur e esfuerso ku nan a hasi pa konstruí nos pais. I tambe sigur nan norma i balornan ku nan a pasa pa nos generashonnan i pa nos wanta tambe na e bunita norma i balornan aki. Mi ke gradisí tambe Gobierno di Aruba i instansianan, fundashonnan ku a yuda pa hasi e luna aki unu ofisial dediká na nos adultonan mayor. Mi ke sera ku e parti aki nana bisando pueblo di Aruba, ban, ban sigui balorá semper, semper nos grandinan. Masha danki. Masha masha danki señora miembro di parlamento y ta aki pa mire no riba 24 ora ta yama nan bisa nan cu ta riba 24 ora den enfoke pa mire pa nan sa unda Nan mensahe ta yega na komunidat. Pa nan no kere ku ta riba Facebook zomaar e ta yega. No ta aki, aki e ta yega. Pero en bèrdat ta dia, e luna ta luna di nos grandinan i ta momento pa duna balor speshal na e adultonan mayor manera ku e miembro di parlamento aki ku por sierto. Bon pa resaltá, ta bini for di e vèlt di asuntunan sosial, tin amplio eksperiencia i el a drenta na mitá òf un parti di e gobernashon anterior ora ku Luigi Bergen mester a tuma su retiro debí ku el a maltratá su famia na kas i mester a pa integridat e mester a bai tuma su retiro. Anterior a bin ku un persona ku ta bin juist for di e vèlt sosial pa yena lugá di e Luigi Bergen y y den e caso aki e señor aki no haña mucho chance pa e por expone su conocimento y experiencia. Nos spera cu e biaha si hacié y señor no bay warda aki tres aña prome cu eleccion. Haci como mesora, mane bo ta bezig cune, nos encurasha bo sigui laga pueblo sa di experiencia cu bo tin, estudio y conocimento y cu bo a pone y cu bo ta dispuesto pa pone na disposicion di bo pueblo y esnan cu a vota pa bo y sostene bo den e ultimo eleccionnan. A bira dos or di merdia oyente nos a yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu merdia bo tin un opcion unda pa bo sigui bo noticianan di cerca y nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia masha cu bo ta scoge pa sigui bo noticianan aki na Bo Guia 88.9 FM y tambe riba e Facebook page di binticuater ora dot com y alabes riba e pagina di YouTube di binticuater ora dot com. Nos ke recorda bo tambe pa bo haña noticianan completo pa bo por lanta mainta trempan y haña un bista cu tur cos y hopi mas cu ta sali riba binticuater ora dot com. Abona bo tambe na Trempan. E ta facil, bo ta subi riba trempan dot com anto bo ta abona sea cu si bo ta sigui cu bo credit card of bo ta Aboná i bo ta hasi un transferensia di bo banko pa e kuenta aki ku bo ta mira riba e página aki di internet. Ta trinta florin pa luna. Si bo ta zestig plusser e ta bintisinko florin pa luna. Bo por paga seis luna, bo ta haña un luna gratis. Bo por paga un aña, bo ta haña dos luna gratis di bo korant preferí. E korant mas grandi di Aruba, mas página, mas kontenido i ta riba so ta e úniko korant ku bo ta mira video, imaginá bo. Ke men aboná awo. I nos ta mira ku tur dia e kantidat di abonadonan ta bai ta subiendo. Nos ke enkurashá bo tambe gasta bo plaka na korant ku ta saka notisia dos dia bieu, tres dia bieu. Kona ku bo a lesa kaba, bo a mira kaba. Buska un korant ku ta naba un kon fresko, fresko, fresko. Pasobra e korantnan djawendia ta trempan atardi kaba nan sera korant. Anos a sera e mardugá. Kos ku pasa anochi lat. Abo ta promé bo les'é ora bo lanta sinku ora di mardugá den bo inbox. Aboná bo tambe na Trempan. Tin dos or mas dos minüt, pasa un felis atardi. Nos invitashon ta pa bo sintonisá nos mañan mèrdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios kier.